မင်္ဂလာပါခင်ဗျာမြန်မာ top channel ကနေပြန်လည်ပြီးကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီနေ့မှတင်ဆက်ပေးမယ့်လေးဝဆန်းကြီးဝတ္ထုဇလန်းကလေးကတော့စာရင်းဆိုင်မင်းတွေကရေးသားထားတဲ့စာပလင်းနှမောင်းနဲ့မိရဲ့လက်ဆွဲခရီးတဲ့ဆိုတဲ့ဝတ္ထုဇလန်းလေးရဲ့အပိုင်း1ဖြစ်ပါတယ်ဒီပိုင်းလို့နားမစင်ခင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့မြန်မာ top channel လေးကို like and subscribe လုပ်ပေးထားပါဦးဘေးနားက notification bell လို့နှိပ်ပေးထားပါအောင်ခင်ဗျာဒီနေ့မှတော့ကျွန်တော်ရဲ့မိဆွေကြီးစာပလင်းနှမောင်းနေတန်းရ295ဘူလင်းလန်းကိုတွားရောက်ခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်ရောက်သွားတဲ့ကိုနှမောင်းကစက္ကူတပြည့်ပေါ်မှာတရုတ်ဆုပ်တယ်နဲ့တရုတ်စလုံးကြီးရေးနေတာကိုတွေ့ရပါတယ်။ကိုပေါ်အောင်မရောက်နေလေ။အဲ့လိုမျိုးတော့မင်းညီကိုလည်းညှို့ညွန့်ပြပါတယ်။မင်းရဲ့လိုရောင်းနေတာလား။အဲ့ဒီကကိုနင်းမောင်က။အမ်ဘီသူ့အကြောင်းမသိသေးဘူးထင်တယ်။ကိုပေါ်အောင်ကမင်းရဲ့တလုံးနဲ့မြမပြီးအနှံ့လျှောက်သွားနေတာ။နေရာတော်တော်များများကသူ့ကိုမင်းရဲ့လက်ဆွဲခရီးတယ်လို့ခေါ်ကြတယ်။မင်းရဲ့ညီဆွဲပြီးတော့မှဗာကိစားနဲ့သွားနေတာလို့။မြမလိုနိဗ္ဗာန်စော်လို့ခေါ်မလားမဆိုနိုင်ဘူး။အမျိုးမျိုးနဲ့လဲပြီးတော့မှနှိုးစော်ရတာပဲ။အဲ့ဒါ3နှစ်ရှိပြီ။နိဗ္ဗာန်စောဆိုတာကရက်ွက်လောက်ပဲလှည့်ရတာဘယ်နဲ့မြမတပီလုံးရှောက်လင့်နေရတာတို့အမ်ဘီယုံမလားတော့မစုံနိုင်ဘူးဝိဇာနဲ့လိုက်တဲ့သူတွေဓာတ်ခတ်ခံရတယ်ဆိုတာလေကြားဘူးပါလားဗျာအပြစ်လုံးမြင်တော့ခံရတာပေါ့တချို့ဆိုရင်ယူသူလူတော်မှလောက်ရတယ်အဲ့တော့သူတို့စကားနဲ့အယူစကန်းလူတော်ခေါ်တယ်မလားအဲ့ဒီတိုင်းပဲပေါ့ဗျာဘယ်နဲ့အဲ့ဒီတိုင်းဖြစ်ရမှာတော့ဗျာခမရဝိဇာနဲ့လိုက်တဲ့သူမှမဟုတ်တာဒီလိုအမ်ဘီရဲ့ကျုပ်ပြီးခဲ့တဲ့3နှစ်ကျော်ကအသေးရောကနေဆင်းဝင်တက်ရတယ်ဆရာဝန်တွေကိုယ်တိုင်ကမရောက်တော့ဘူးလို့ဆုံးဖြတ်တဲ့အထိပဲယောဂမတက်တာလေပြတနေ့တခြားဆိုးလာတယ်အစာမဝင်တော့ကျုပ်ကကျုပ်သေးပြီးမှတ်တာကျုပ်လည်းဘသူစီမှအကြောင်းမကြားဘူးစိတ်မချမ်းမသာဖြစ်ကြမှာဆိုလို့ပေါ့လူကတကယ်သေးပေါက်ကိုရောက်တဲ့ခါကျတော့ကြောက်တတ်တယ်ဗျဘုသူစင်တို့လာရကလေးကစိတ်မချအောင်မလားအဲ့ဒီအခါမှာတသက်လုံးလူအဖြစ်နဲ့နေလာတာကောင်းမှုလေးပါလေးစဉ်းစားတာအာခုရှာတဲ့သဘောပေါ့ဗျာအဲ့တော့ကျုပ်မှာကောင်းမှုဆိုလို့တပည့်သားတော်မရှိဘူးဖြူလေဒီဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့စာအတိုင်းပြောရင်တော့အမိုက်နှင်ပြင်ရှိသေးလားဆိုတာလို့အဲ့ဒါကျုပ်လိုကောင်းမျိုးပြောတာ ਨੇ တူပါရဲ့အဲ့ဒီကကျုပ်ကလက်လေးနှစ်ဖက်ကိုရေဘက်ပေါ်အနိုင်နဲ့လှုပ်ချီးပြီးဖျားဟောတာအာယုံပြုတ်နေရတာတေဂန်နီးမရဏတဏ္ဍဆိုရောက်တဲ့အခါမှာအရေးကြီးဆုံးပဲဗျဒါနမှုသီလမှုဘာဝနာမှုမရှိတဲ့သူများအဲ့ဒီနေရာမှာမကောင်းတဲ့အာယုံမကောင်းတဲ့နှမိတ်တွေပေါ်လာတတ်တယ်ဗျခွေးနဲ့ကြီးကြီးမြင်လို့မြင်ထိတ်လန့်စရာအနှိမ့်ထောင်နေမြင်လို့မြင်ပေါ့ဗျအဲ့ဒီမှာဇုတိစိတ်ကြတာနဲ့အပေပေါ်မှာပဋိသရေစီဖြစ်သွားတော့တာပဲကျွန်တော်ကဗိန်းစားပုံဟောင်းမြမလိုရည်လေပုံကိုတွေးပြီးပြုံးမိပါတယ်ပြုံးမကောင်သိရင်ခမည်းမမကြုံမှုသေးပဲနဲ့ရေဘူးနဲ့ဖက်နဲ့မပိုင်နွေခါမှသိလိမ့်မယ်ဒါနနဲ့သီလမပိုင်သီခါမှသိလိမ့်မယ်ဆိုစကားကြုံမှုမှသိတာဗျအဲ့တော့ကျုပ်ကဖရားကိုလှုပ်ချီးပြီးသေငယ်စုံနဲ့မျောသွားတဲ့အခါတေဟိုဖိုးကြီးတူနဲ့တွေ့တယ်ဗျသူဝတ်တဲ့ဝတ်တွေကအဖြူရောင်ပဲဝတ်ထားတာကဟိုးရှင်းနှစ်ပေါင်းထောင်ကျော်လောက်ကတေဟိုဝတ်စားမျိုးတွေဗျလက်ထဲမှာလည်းမိရဲ့ညီတလုံးကိုကင်ထားတယ်ကျုပ်ကလည်းအဲ့ဒီအဖိုးကြီးကမင်းငရေပြီသွားခြင်းမလားလို့မေးတယ်။ကျုပ်ကလည်းငရေပြီမှာဘင်းရလားလို့ပြန်မေးတာ။ခမရနေဗျာအရေးမဟုတ်တာတွေမေးနေရသေးတယ်။ဥအောင်သိရင်အပြင်မှာနောက်တက်တဲ့သူကအိမ်မက်ထက်လည်းနောက်တက်တာပဲဗျ။မျောနေလည်းနောက်တာပဲ။အဲ့လိုနောက်တော့အဖိုးကြီးကပြုံးပြီးတော့မင်းမာတဲ့အဲ့လိုရည်စရာလုပ်တဲ့ကုသိုလ်တော်ရှိတယ်။ဒါကြောင့်မင်းကိုငါလာပြီးကြည့်တာတဲ့။ငါပြောတဲ့အတိုင်းမလုပ်ရင်တော့မင်းကိုငရေပြီခေါ်သွားမယ်။မင်းသိပြီလို့မှတ်ပြီးတော့တဲ့။အဲငါပြောတဲ့အတိုင်းလုပ်ရင်တော့ချမ်းသာရလိမ့်မယ်လို့ပြောတယ်။အဲ့တော့ကျုပ်ကအဖိုးကြီးလို့ခန်းကျင်တော့ခိုင်းလောက်ပါမယ်လို့ခရီးပေးရတာပေါ့အဲ့တော့ဘုန်းကြီးကကျုပ်စန်းနှစ်နှစ်လုံးလုံးအနေနဲ့လှည့်ပြီးတော့မှလူတွေကိုနှိုးဆော်ရမယ့်စကားတွေကိုတရုတ်လိုသင်ပေးတယ်တရုတ်နဲ့တွေ့ရင်တရုတ်လိုမြန်မာနဲ့တွေ့ရင်မြန်မာလိုနှိုးဆော်ရမယ်ဆိုပြီးတော့မှနှိုးဆော်ချက်80ပုဒ်သင်ပေးတယ်ဗျတရက်ပြန်တရက်အစားပြန်လုပ်ပေးရမယ်ပေါ့ဗျအဲ့တော့ခရီးပေးလိုက်ရတယ်အဲ့ဒီကနေကျုပ်လည်းမျောရကအသက်ပြန်ရှင်လာတယ်ဆိုပါတော့ဒီလိုအသက်ပြန်လည်လာတော့ကျုပ်ပါဇက်ကနှိုးဆော်မယ့်စာတွေကိုစုံမိရတာပဲဗျအဲ့ဒီစာတွေကိုအလွတ်ရခဲ့တာဟာအတော်ထူးဆန်းတာပဲကိုဘုံဟောင်းကျုပ်တတိယတဲ့ခါတော့ကျုပ်ဘီးနားမှာဗီဒီယိုပေါ်မှာဆိုလို့ရှိရင်လက်ဆွဲမိညီတွေ့ရတယ်ဗျကျုပ်မျောသွားတာကည7နာရီဗျပြန်တတိယတော့နိုင်ပြတစ်ချက်ထိုးနေပြီအဲ့ဒါနဲ့ကျုပ်လည်းဘေးရလူတွေကိုမေးကြည့်တော့ကျုပ်မျောသွားတဲ့ချိန်နဲ့အဲ့ဒီအဖိုးကြီးလက်ဆွဲမိညီကိုဆွဲပြီးစေယုံပုံတက်လာတယ်ဆိုပဲပြီးတော့ကျုပ်ခေါင်းကန်ပြီးတော့မှကျုပ်မျောသွားတဲ့ချိန်မှာတပွားပွားနဲ့မြေတားပို့နေတယ်တဲ့ပြီးတော့သူကကျုပ်အဖေးကိုပြောသွားတယ်တဲ့သူပြန်သွားပြီးမကြခင်ကျုပ်ကတတိပြန်ရလာတာမျောနေတော့ကျုပ်တွေ့ရတဲ့အဖိုးကြီးကကျုပ်ပင်မဟုတ်ဘူးဗျတော်တော်စင်ကြီးတယောက်ပဲဘေးလူလူမေးကြတော့လဲတော်တော်ကိုတူတယ်ဆိုတာသိရတယ်ကျုပ်ကအဲ့ဒီအချိန်အားစပြီးတော့မှယောဂတတ်တာသွားတာပေါ့ဗျာဘာစည်းမမတော့ဘဲနဲ့စီးုံကစင်းခဲ့ရတယ်တေးသေးချာချာလေးယောဂပျောက်သွားတယ်ဗျတေပေါက်တေဝါနဲ့ဝေးသွားပြန်တော့မိမိရောဖြစ်သွားပြန်တာဗျအဲ့ဒီကအိမ်မက်ထက်အဖိုးကြီးကလာပြီးသတိပေးပြန်တယ်ကျုပ်လည်းမနေရတော့ဘဲနဲ့အဲ့ဒီမိရဲ့ညီတဲ့ဘက်ကဆွဲပြီးတော့တောင်ဝေးကြီးကန်လွေကြီးတလုံးလွေပြီးမြမပြီးအနှံ့လျှောက်អော်တာဗျစန္နာကစားဖို့တောက်ဖို့မပူရဘူးဗျ။နေ့တိုင်းနေ့တိုင်းကျွေးမဲ့မွေးမဲ့သူတူးမဟုတ်ဘူးပေါ်လာတာပဲ
ပါရိရှောက်အော်ရတာတို့မြတ်ကျုပ်လည်းပြောပြပါအော်ရတာရှိစက်တမျိုးရှိရပြဟောဒီမှာတေယုလိုရှိထားတာသူကတော့အမှတ်စဉ်16ခုပေါင်းခမရတေယုစာတွေကျုပ်မသိဘူးခမရအော်လာတွေကကျုပ်ကိုပြောပြအဲဒီကမှာပုံဟောင်းကအိုးလူသားတို့တင်တို့ရေကိုတင်တို့ဘာသာဗလာဟင်းလင်းပြောင်းလုံးတော့တင်တို့ရေစိတ်ကိုပကတိငင်းချမ်းမှုထားလို့အရာထောင်တို့ဒီတမျိုးနဲ့ဖြစ်ခဲ့ကြ၏အရာထောင်တို့ဒီမူလတို့ပြန်ကြရကုန်၏မူလတို့ပြန
သိခြင်းသည်မကောင်းမှုဖြစ်၏တဘာဝကိုသိလျင်သီးခံခြင်းနှင့်ပြည့်စုံ၏သီးခံခြင်းသည်စိတ်ကိုပွင့်လင်းစေ၏ထိုအရာသည်ဂယုဏဖြစ်စေ၏ဂယုဏသည်တရဘူဆောင်းသောစိတ်တဘာဝဖြစ်၏ထိုတရဘူသည်ကောင်းကင်ဖြစ်၏ကောင်းကင်သည်ထာဝရဖြစ်၏ထာဝရသည်တည်ဆုံးပြီးသည့်တိုင်မတည်မဆုံးရှိ၏ထို့ကြောင့်ဘုလူသားတို့မသေးလို့လျင်မိမိကိုမိမိဘာသာဗလာဟင်းလင်းအယူရှင်းအောင်နေကြလောအမျိုးကောင်းသားလေးမောင်ဘုံဟောင်းကနှိုးဆော်အပ်ပါသည်ခင်ဗျာဘုံဟောင်းကကျွန်တော်ကိုအဲ့ဒီလိုအော်ပြပါတယ်ဘာတွေလုံးများကျုပ်တလုံးမှနားမလဲဘူးနားမလဲဘူးဆိုတာအမှန်ပဲပြုအမှန်တရားကိုနားလည်အောင်ပြောလို့မရဘူးပြောလို့ရရင်လည်းအမှန်တရားမဖြစ်ဘူးအမှန်တရားအကြောင်းပဲဖြစ်မယ်ရေငန်နေသူဖို့ရေကန်ကအဖိုးတန်တယ်ရေကန်အကြောင်းကိုလာပြောပြလို့ရေငန်မပြေနိုင်ဘူးတံမိုးချင်းသိပ်ကွာတယ်ဗျကျွန်တော်ကတိတ်နားမလည်ပါဘူးခုနင်းမဘက်ကိုလှည့်ကြည့်လိုက်ပါတယ်သူမျက်နှာမှာမိုးစိမ်မွေနှခမ်းမွေတွေပေါက်နေတာကိုလည်းတွေ့ရပါတယ်ဒါပြင်ကျွန်တော်ကစာပြေနှင်းမအခန်းကိုမျက်လုံးပွေကြည့်လိုက်တော့တခါလုံးကတရုတ်အသုံးဆောင်နေပြန်ပြည့်နေပါတယ်ဘယ်လိုလဲအိုင်စီတရုတ်အင်ဖြစ်နေပါဟုတ်လားအန်ဘီမသိဘူးတင်နေကျုပ်တရုတ်ပြည်ကိုသွားရမယ်ပင်လိုင်းပြည်ထဲမှာအမှုတွေများနေလို့ဟိုဝက်ပလိမင်းကြီးက CNU အကူအညီတောင်းထားလို့ကျုပ်ကိုအွန်လိုင်းနဲ့ငှားလိုက်တာအရင်တစ်ခေါက်ငှားတော့ကလည်းဘုံဟောင်းကိုခေါ်ပြီးသွားရတယ်မလားအဲ့ဒါနဲ့ကျုပ်လည်းဘုံဟောင်းကိုရှာလိုက်ရတာသူကမြန်မာပြည်အရရက်ကိုမင်းတလုံးနဲ့လှည့်နေတော့မတက်တာတည်းဆိုမြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့ဂတ်တွေကိုတန်ကျိုးရိုက်ပြီးတော့မှဝရမ်းမြေတရားခံဖမ်းတယ်လို့ဖမ်းလိုက်ရတာပြုအဲ့ဒါပကုတ်ကူကကဖမ်းပို့လိုက်တာပဲရံများမကြခင်မှာပဲသူတို့ဟာအစိုးရအစီအစဉ်နဲ့တရုတ်ပြည်ကိုထွက်ခွာသွားကြပါတော့တယ်အထက်မှာပြပြတွေဖြစ်ပွားပြီးနှစ်နှစ်ကျော်ကျော်လောက်မှာတော့သူတို့မြန်မာပြည်ကိုပြန်လည်ရောက်ရှိလာကြပါတယ်ရောက်ချင်းဘုံဟောင်းကကျွန်တော်ကိုအထုပ်ကြီးတထုပ်ပေးပါတယ်တရုတ်ပြည်ပင်လိုင်းနယ်မှာမစ္စတာဒီလို့ခေါ်တဲ့ဒီဂျင်ဂျင်းဆိုတရုတ်လူမျိုးစွန်တော်ကြီးတယောက်သူလိုက်ခဲ့တဲ့အမှုတွေမှတ်တမ်းနေပေါ့ဗျာမစ္စတာဒီဆိုဘယ်သူလဲဗျဒီမှာလေဗျာမစ္စတာဒီကြီးမတွေ့ဘူးလားစာမလင်းနေမှာကနေဘယ်လိုလုပ်မစ္စတာဒီဖြစ်သွားတာတော့ဒီလိုလေးဥအောင်တဲ့တရုတ်ပြည်မှာလွန်ခဲ့တဲ့ဆက်ဆောင်နေရာစုတို့ကမစ္စတာဒီလို့ခေါ်တဲ့ဒီဂျင်ဂျင်းဆိုတဲ့ပြည်နယ်တရားသူကြီးတကူပေါ်ပေါက်ခဲ့ပူတယ်သူကစွန်တော်ကြီးဗျအမှုပေါင်းမြောက်များစွာကိုဖော်ထုတ်ခဲ့ပူတယ်ဒါကြောင့်ကျွတ်တို့ဆက်လက်ကြီးကိုနင်းမောင်ကိုပင်လိုင်းပြည်နယ်ကသူတို့လေးစားတဲ့ဒီဂျင်ကြီးဆိုပြီးတင်စားပြီးခေါ်တာဗျကျုပ်လည်းတက်သူ့အမှတ်တွေမှတ်တမ်းတင်ခဲ့ဗျပြင်စရာရှိပြင်ပေါ့လွမ်းမဲ့ထင်းတဲ့ပုံတွေကိုလည်းမစ္စတာဒီကိုခွန်ပြုတဲ့အနေနဲ့ဆက်ချောက်ရာစုတရုတ်ပကြီးရင်းနဲ့ရေးခဲ့တယ်ဗျကျွန်တော်ကလုံးကုန်ဝမ်းမြောက်သွားပါတယ်အင်ကိုပြန်ရောက်တော့အဲ့ဒီမှတ်တမ်းကြီးကိုဖွင့်လိုက်ပါတယ်ဘောင်းရေးထားတဲ့မှတ်တမ်းကြီးကိုလှန်လိုက်တာနဲ့ဒီပိုင်းနဲ့မြေပုံကြီးတစ်ပုံကိုတွေ့ရပါတယ်အစမှအဲ့ဒီမှတ်တမ်းကြီးကိုပြင်ဆင်ရေးသားရမယ်လို့မျှော်လင့်ထားပေမဲ့တစ်လုံးတစ်ပါးတော့မှမပြင်မင်းနဲ့မူရင်းတိုင်းဖော်ပြလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်တရုတ်ပြည်ကိုရောက်တော့ညကခုနင်းမောင်ကခုလန်းရှိပေါ်မှာလဲလျောင်းနေပါတယ်။ကျွန်တော်ကတော့ကျွန်တော်ရဲ့ခရီးအတိုင်းမှန်ရင်ကြီးစီဖြည့်ပြီးတော့မှအနည်းပတ်ဝန်းကျင်ကိုလှည့်လေလို့တရုတ်ဘာသာနဲ့နှိုးဆော်ချက်အမှတ်စဉ်59ခုမြောက်နှိုးဆော်ခဲ့ပါတယ်။အိုးလူသားအပေါင်းတို့သူတစ်ပါးခရီးဆိုင်ချင်းအရာဒီ၎င်းကောင်းကင်ဟာခါစားရတယ်၎င်းစောင့်စည်းမှုသည်အခရာဖြစ်၏ထိုရာထက်ကောင်းမွန်သောအရာသည်ဤလောက၌မရှိနိုင်ထိုရာသာလင်ဖြစ်၏မူရင်းမူလအေးချင်းအားသို့ပြန်လည်ရောက်ရှိနိုင်၏အတွေ့အကြုံများကိုဆွံ့လွှတ်ခြင်းဖြစ်၏ထိုသို့ဆွံ့လွှတ်နိုင်ခြင်းသည်အတိတ်တွင်အရေးချင်းဓာတ်ခံများအထက်ထက်စုဆောင်မိခြင်းပေါ်၌များစွာမူတည်၏အတိတ်ကပြည့်စုံအားလုံးသည်မဖြစ်နိုင်သောအရာများကိုဖြစ်ပြနိုင်၏မဖြစ်နိုင်သောအရာများဖြစ်ပြနိုင်ခြင်းသည်အကန့်အသတ်မရှိဖြစ်လေတော့၏အကန့်အသတ်အချုပ်ကျဲ့မဲ့ခြင်းကိုကောင်းကောင်းနားလည်သဘောပေါက်သူသည်မိမိကိုယ်ကိုကောင်းစွာစောင့်တည်နိုင်မည်ဖြစ်သည်တဦးဒီသောသားကိုကောင်းစွာစောင့်ရှောက်သောမိခင်ကဲ့သို့မိမိကိုယ်ကိုကောင်းအောင်စောင့်ရှောက်နိုင်ပြီသည်ဤသို့ဖြစ်လျင်ကအမြင့်ကြီးအမြင့်ငယ်အသေးသေးနှင့်ပင်စီခံကျင်သောတစ်ပင်ကြီးကဲ့သို့ဖြစ်၏ဤသည်ပင်မပြတ်မယွင်းသောလမ်းကောင်းလမ်းမြတ်ဖြစ်ပေသည်ကကျွန်တော်အမျိုးကောင်းသားဘုံဟောင်းကနှိုးဆော်အပ်ပါသည်ခင်ဗျကျွန်တော်ကကျွန်တော်ခရီးအတိုင်းလဲလဲပြီးတဲ့နောက်ဒဲကိုဆောင်ကိုပြန်လာတဲ့အခါခုနင်းမောင်ကတရုတ်ပေလီညံစမ်းပုတ်စားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အပြေရှာနေတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဘယ်လိုလဲကိုဘုံဟောင်းနှိုးဆော်ပြီမလားပြီးပါပြီဗျာမှန်ရင်လည်းလဲစီးကုန်ပြီအော်ရမှာပေါ့ဗျာခမရသေးမှငရေရောက်မှာကိုကြောက်တာဟုတ်ဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော်တို့ကမြင်းတူစီးပြီးလာကြပါတယ်တနီယာရောက်တော့ကျွန်တော်ကမြင်းဆက်ကိုတတ်လိုက်ပြီးမြင်းကုံဒီမှာချိတ်ဆွဲထားတဲ့မြားကိုခုနင်းမောင်ကိုပြေးဖို့အတွက်မြင်းချင်းပူးလိုက်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အများသိန်းက
那越那边干的，谁给你撇断了？民工动来了，嘿，谁断断问问呢？凭啥？大家都在那上都没下来，没来这些茶酒别吃一声，飘来咱们楼好的嘛，明天连牛给跑不来没呢？狗不王爷，你忙家没地的留守，你要多注意。你妈是干的表吧嘞？留守多个，没水面，你忙你的身身背吧，就留留有大的皮带里面对的，看下都干搞嘛嘞？啊，咱那个乌山么贵了不边？上来你忙个，你忙个空身背，啊，龙哥嘛背大的丢是干的留守过，有大的皮带的皮不没有，马后马路哟。你都过那搞没皮样的，刘叔个面包个空心路，过年忙面呐，你个都该来吧嘞。哎，刘个龙母妈、鸡妈都开嘛嘞。没啊，英里属下看他的，不离一下事情呢。英里开那东西，卢某虎亏没皮样的。不好意思，看面子也查理不一见面，好哩，三公米里的苦酒算不下去了。离开他的刘叔嘞，面包个先拉面，嘿，看面子不是把我就背他来弄。过六月，面子过的没五十，那得别家里。啊，刚从他这边嘛，就过他的那边，边我东西有空的，边过去拿个，钱不就会啊？都没有余多呀。刘叔电话表来着，看哪里吧，我提高我收嘛去了。刘叔电话边表吧，给保安员，你的锅里啊，可离个七里边，就那么些爷们的面里阿姑呢，可以的都看被你的刚三秒的片没。都看那刘叔电话多不多比，保安员在这个查过去了，过年忙时候回来一个。俺姑姑别多言，都是两个头看不比呢，都是多少钱多不是？俺老妈家被沙丁带开巴了嘞。过年嘛，特里长表提高人家two special 礼金上来搞你。嘛不的，就买了这种些八字嘛，他在我家那等他了。而且嘛，第二笔嘛，那没记得，那看母子还都考虑比人家我，六十几个沙丁都表巴嘞。俺的比人家这份六月带过没问谁不？他说钱靠这出的钱嘛。过年嘛，六十也打开了股，他那多来着。六十多来打过过年忙个，他那口吃来吧嘞，他个米不米，他把你揪多吧嘞。哎，你干嘛过年忙个离得嘛哦？该离多少钱？看明阿来呗。第二天嘛，让棉花糖的家也比年纪是第二三九个，都是留个还来吧嘞。把别人家来，奥迪六吧，就那么个三百年嘛。你妈比干的，第二比不来，明年个考路，第二要来了。结果本来比的嘛，第二都去看来路，哎呦，多么路。阿罗那玩意儿，本来比那个地下土地撇强，朝他三十公里几边子。你这些几个干部的皮头个，过年忙我阿都不要来着，三百年忙我，都来这些三月股，干部来股不也来吧嘞？干部俺来三股拍几边的呢？快了吧边？阿古路闹些秘密啊，谁没搞嘛？就那后来，两这边的要地方嘛，当家的也加入，地方出来了，阿罗不要来着，留守个，谁没说完呢？地下土地，地下土地没了不够没有，就那路只有边的嘛，西边说地下路，就那周边我还没有吧嘞？马大新困了吧？这路都困不完。这路车多来，看着过年忙忙累得嘛。给路边啥家养？这个来过路路不嘛？洋洋洒洒表面了困了吧？到底有乱动啥么路呢？啊，刚从江北进那个着六边庙拜嘛，九九烧烤都得养你家呗。过路路你要十天文笔哎嘛，到底别来罢了。刚嘛为点都行呗。刘叔那个红看没车多来看，到那里头包他家一边过半行业，过年忙忙表来罢了。第六个不好耶，俺们农牛里个第二笔嘛是假的，沈阳尼姑庙里头个考假的，前大人都呢，所以伢人尼姑被带的，比如沈阳大人个编委，上面那帮个表来吧的，第六呢，这路路那屋，现在长庙个要死给家吧的，庙尾的刚刚上了一个，这路路个布袋裤个牛逼吧的，布袋上个这路路个天天嘛带裤个表来吧的，他们上面的那，这路湖南大街的阿婆毛鸡头，实在就是这起来了为了注意一点的。看那家嘛，罗布台上都要摇来的，多困难忙啊！啥物事他们不干的过，明天等开来吧的。提前把外看的家伙拉靠的多，碰杯来多，六年回来吧的。第六年我困难忙，我有点病呢。沈阳你过苗路六十吧的，这那个二六年过刚刚没米吧的，到了嘛困难忙来都，他就先给的六年五吧。第二都见面，这那如果刚刚没米嘛不，过路那边个麻将片里没的呢，这那那边个让我对你忙。对了嘛，俺我玩的，过年那边嘛，出他的烧鸡皮表了，乔丹嘛，过年忙的，别人麻将都表完了嘞，这弄个表里了，第六个不好意，后掉一两把麻将，多一两把乔丹，出他那边，那边进来被出他了，沈阳你过的个二六百六里些，二六六百大是刚才表来着，都是两个来搞你分开嘛的，哎，那麻将啊过年忙，两把这路查进县里头，实在要来了，谁不过这边的把路领表来的嘛啦。
เอาจริงๆนี่กูเนี่ยก็ตบหัวจ้าแล้วเนี่ยใส่ตบหัวแล้วมีเมียเดียร์ยาดูยี่สิบมาตบไปขำมูลลากเกล้าไปลูกอาตมีอาใครมาเดี๋ยวสาธิตสิสั่งให้บ้างไหมนี่บอกเขามีอารมณ์เบียร์นี่ไปลูกดูสูบเพลินจ้าแล้วเลยไม่สวยมาเลยบีจนเราลูกดูจะข้ามมาไม่เพี้ยบูบ่าวเดี๋ยวบีอันนั้นเบียร์มาบ่อนี่เดี๋ยวเส้นยาวนี่กูเรียลูกดูไม่หูจ้าบ่าวตัวเดี๋ยวบีกูเอาช่วงนี้เดี๋ยวอังกฤษสุยากูไม่จีนเนี่ยลูกกูนี่กูหันเนี่ย
Cenau nama kita Maja, Sadi kalau kian suh bini kita. Cenau bika ngaya pada nama jipai ni. Cenau kita apa yang kunci bini nama laya ni. Cenau ngelung ngelung kita nama cuaca ni. Ada boleh buat nama apa ni. Cenau bika nama jipai lewi nama rusi mah abik ni. Siaga lewi ni mahu sahih sahaja tempat ni. Sata mah sejak lewi ini bukan melu biar ni. Ini cuma bika jodih apa yang doa ni. Tanah siaga cuma lewi sama dengan itu. Apa yang dewi me apa bapa tenjani deh acuh dia, mesti ibu dia. Turi tanya deh, thajang tanya ni ibu siapa dia, acuh salah deh. Enak cina mah ini ya masih dorai dua, cina ubi ni kat dia tu jisih mah, tarung sanguin lewa deh. Enak tarung sanguin lewa mah dia tu jisih la, siang ku jauhnya mah jasam hati jaro deh. Teka asal musim dia amu mah, adi dia tu jia musim mau, panzi naisa deh. Di luar biasa dia mah dia tinggal deh. Cina mah dia tu jia di luar mah dia bulu biaro. Siapa mija tu ada dua tahun orang. Siapa ni nama lelul dia tu je miliu. Lepas ni ada atuh bi biye. Dia tu je awal cina mien di dalam mesuah topong orang bo. Di ni di luar yang mana kehu. Tiada orang lelul. Siapa ni tu lelul mana kehu. Siapa ni tu lelul mana kehu. Nampak siapa ni tu lelul topan. Cina pihak orang dah bawa. Dia kamera kau ni mahu cina dia bagus leh jiwa. Eli bawa. Cina nama kita cawatan lu kau bawa. Nama kita orang asyik mahu bawa. Nama yang mahu adam bilu mahu. Cina umi bapa mewujud nama itu, adam mewujud, terang biru di dua lima. Cina orang mewujud itu ludi ya. Sosoa macam biasa dulu, dia tu jitu awa luar mewah mewah tak ke? Cina awa bingkai di sana, dia tu jitu nebi awa lah bo. Cina mana dia tu bing, ada kahne luar itu awa makan ayam lu, topong lu kerap. Adi dia tu jia senyap ni ekor itu mewi, terang biru. Cina awa le adi dia tu jitu tapu, aku ini u sahmi. Tapi ni lo adi dia tu jitu pan biru mah, kau macam bi, kui jadi mah, kau ni? Kau lulu ni juga, cuma ni lelaki lulu yang, tak kurang sih. Adam juga lulu orang ini, mian bayang dia bini itu tua biru semut ham. Aikiri bini mana? Dia kata, cawan ni macam apa? Salin ni macam siapa? Dua tak jodoh bini apa? Kau lulu ni juga, bongkau ni lelaki yang. Penilaian sudah jauh terkhama mian bu. Dia abu ni lama muda, lama muda sudah mesti ni. Dia yang nama siapa lulu dia ni? Jauh yang mana? Siapa sih ikan? Dia dah lekan. Pelik tak boleh buat susah mi, kerap punya. Ada yang jisai cara tu lalu le. Kalu niaw jauh la raga, atau objek tu ada. Penilaian mah kalu niaw ni kubu honga, cewa nane miasih. Sabi ni mahu adu biobi, ikan ni kubu dua bahre. Macam mana ule, asyik tau bi ikan dua bahre. Adik aku macam tu ka. Hari ni urai mah, Korea tu ramai miani. Tuh tu pun, temu dah di jauh ni ada mui tu le. Korea pengi ikan, niye asyik pernah mah, susu susu ni le. Adi mah, pura pada. Pihak orang tak kulai sih. Di luar sana mesti ada bohong ye. Korea juga tuah bi. Korea mana lirik ni puja sungai bala. Ali cuma jenuh tu alamnya. CEO jadi pun nak gua siap bala. Ali CEO terkam muka terkam pun bila. Ali CEO ka penilaian dia sih ya dia yang CEO jadi bala. Dia orang sana sejarah dong liuk ka thay ni bala. Ali sejarah dia jenuh tu mino thaya ka thalai jawa. Kau lulu thaya ba. Cuka penilaian gua siap la le. Dia tu jadi adib. Ari kami sedari kah setahun sana ayuh di bilai jawa le. Cuma mah lalu show ni de sehi liau gua tu jawa le. Ari sehi liau ye aji ke kampi bini lu le tu jawa le. Ari kampi bini lu ka cenderu sih agam mangan itu lalu. Cuma mah Mister Tan lu kuwa le. Tiada tuji mah jauh ke mewu ojo de mewu itu jawa. Agu lu biasa ji jawa lalu. Nyata temen boleh ne jauh kampi jami malu ya lagu me juga wanai lama le. Kaisa mah sih bahu jauh dua le jauh bi acam jangan mewu. Ari nama Mister Tengga jauh lekan le South O, soya desi tongji itu kune, mana dia terkuku, kune mau si macam bimbal. Ari desi ni cara apa kani, piah biru ma aku lu hitu lebar. Aku aji lewa ma ojo de ya si bani ne, mana pun tu ya ma. Mau bu biang aku. Tengok aku la la Mister Teng. Cawan yang hoga ma Korea ni ni tengok. Ari ya aji kene tu ibu luar bo. Keh, mau bani. Tengah yang ni ka jila ma dia, tengah kengar o diomu mina ne. Amu biasanya sih bau lah, cuma ni tempoh sih sih beum ya. Tiada tuji, mana ni tempoh jauh sih sih begini bah me. Ni bahum mister dah ye, kamyah beb dia malah. Cuma ingat abby malah.
จำอยู่บ้านละเจ้าที่ยังตลอดที่ยังอุ้มเรื่องนี้อารมณ์อ่ะที่ยังยังวันนี้มาเป็นเนี่ยอะไรมาละอะไรเดี๋ยวบิดบิดเราเนี่ยท้องเสียไหมที่เราไม่บ่าวยังวันนี้มาเอี่ยบ้านเลยอ่ะมูรีพี่นี่ก็จะนวดทวันนี่ละพาไปพี่ไปเจ้าตัวก็ยังวันนี้มาเนี่ยช้าพี่บ้านอันนี้น้ามาเราจะนวดเลี้ยวยังวันนี้มาเนี่ยทันช้าบ้านคนนี้มาอีมีไปไม่รู้พี่ทว่าอะไรแต่กูพี่นี่ทางเราตีจ้าเลยพาร์คกูเลยจะเจ้าเลยอัดแต่ไม่เปลี่ยนเลยมั้
Tajam Mr. Dale, Wantan Alone, do be bad. When I alone got deal to Muria Tones and Dine, two town di Javai. Say Yidiga, Abian was only what Tabi, Taneludiga, then come out song the Belady Pitjava. Mira Minga, Amudani Mamma Bade, Mr. Shen Sudune, Kunimango Mesa Bibare. You the Liza de Yaduji Mingamia, Holy Bogu Jiga, Mr. Shen Lukovare. The Ayunga Majagana Aguni Dawade, the Maro Jibabe. Tidama di Bogu Ju Tada Shen Lukojabare. Sabinimaga, Womya Jam Yoja Bidena. Holy Luna Mega, Bohang Lukovare. Tone Mimabiga Balade, till Muda de Uba. Dugo Hori, Blade de Puema, Blaze Sadin, be Kalibare. Majone Hori, Chodanguro, Tomu Kanade. Tidama Rizzo near Kanago, you think like door. Tonoto Liu with Jangevare, Tiagamago Nimama. K, Majone Chodangi. Minoa Tomuzu, we may, Blade de Gu, Talimbia at Lodigo down with Yuame. Tama Blade in a Quinza Mabiashima. Biro Mure go to a biro, train Susan biro. Nenny Jama Leo Biansome. Tidiaoma diadu Gidia, Adakan, Amua Sabi, Tiagango Porto Vima Yama. Taja Mazone Totanuga. Sabinimango, a lady be, Tukwa Tajavale. Erijima mu by me, Yashi Lavale. Came you by me? Sozo a dancy de Tema, Kamia beat her, Sayinia Guani. Sayinaga Ludia Malau, Era Sayeji Fanchome, Tu Nimagano Malala. Era General Biom Lube, Fanchon Reginald Yaji Simagamu, Fanchonga Dilago Medega Queen Yutara. Tu Bian Yang Maye, Mayo Larane, Tia Sebu Biroma, Palladia would look like it. Painful mu winga. ตุ๊ซาติเบ้ลุไล่เดเปลยก็ไอ้ดิวตั้วบีซงซันน่ะปะวนจิงก็ลูกดิอ่ะตุ๊ตเป้เตียวเนี่ยเปลี่ยนถั่วตั้วเลยเด้มิสเตอร์แดนเค้าเนี่ยซีจีจ้าเมียซวยตั้วบล่ะอะลุเปรอตังก็อะเท่ตะแลเนี่ยหาจ้าซวยเราไม่ผิดไหนมาอูตอนนี้นี้ซ้ํามาอูมิสเตอร์แดนเนี่ยเจ้าอี้เนี่ยเตียตุจีเตียวดีมุมาอะตักขันเลยเด้ไอ้ดิอมูก็เค้าเนี่ยคับปอปอลุถ่าล่ะเตียกังก็ไม่พอหูล่ะพี่รอเค้าเนี่ยรู้อ่ะจ้าจ้างกูเปียน
เจ้าเรื่องมาบุบานเนี่ยเจ้าดูเป็นยังไงเอ็มแอนด์ดอร์เรมุสซูรีทุกคนนี่นิ่งไปบ้านเลยไหมแต่เนี่ยนิบ่าวมีบ้านไหมเนี่ยอาตมาขนาดเดียร์ดูจีจังก็เบียวบ้างตัวอาตมาก็หาเสียงจะเล่าสิบ้าพี่ลุยลุยว่าจีบ้าตีตัวเดียร์ดูจีมีเงินไหมก็มิสเตอร์วันเนาะเข้าไปเลยดูเนี่ยไหมบ้างแต่เนี่ยนิบ่าวมิสเตอร์วันก็ยืดดูเฉยๆมีอาชีพอยู่ตลอดที่รู้เรื่องสิ่งไหมมาเที่ยวมาอุบยาไอ้หน้ามาสังหาสับเบียดตัวบ้านเลยเน
Taka di luba sabri ni ma. Wanya tebe li mena bai ma chou siu yao la re. Nya tu siya wanga eya ma ma e bu re. Mena toa nuro eya ma ma shi bu re. Tane saji gane lai toa re. Atu inga jacha bi pei thara go tu ya re. Ela ne tutupe gali ga abji ngani taka khao de re. Palu kao kao athea bhaadama ma cha ro. Palai gu achaun cha bi. Palai di ne tu taka cha go chou biro ma. Saji gane uwe ne. Athea yao do Mr. Wanga kao yu piya gu ma pala lami di ni re. Nyalounia abyuda ji ne. ยินดีเจ้าบังคับตัวงาเมาอย่าตาจ้าเลยยินดีเจ้าเนี่ยเลยไปดูอะไรเนี่ยเจ้าดูตมารอจีเชียงกูขอบีตู้บินเจ้าเนี่ยซื้อขายเนาะย่าตะกอนลอกกันดีก็ตีนี่ละสุดละตีอะไรพี่รอซื้อจังตีเลยสุดละเลยเท่าไรเชียงกูพี่เลยสกัดสลบพี่ว่าเอาไหมตีตัวเรื่องมิสเตอร์วังอ่ะแต่แกยินดีเจ้าหน้ามาเปล่าที่มันมิสเตอร์เนี่ยแต่แกยินดีเจ้าหน้ามาสุดบ้าอุสุลุละเลยที่รู้เปล่าเจ้าดูเตียวปีมาก็อารมณ์ยินดีเจ้าตาวาระจีเป้ทำไมอารมณ์แต่
lonely, didn't join the low mart hurry. She knew that a carmel at Gago say Yokuba, a bumpy and a carma dolicia. Because she knew Ogu, good and dear Biroma, she knew Jay Suri a carma, she knew Gayaro Lebetta, Nene Cabby, Lebetta knew you, you knew any long tail later. She knew Oji Udo, Pubuma Sabi de Tare. Gayaria Lebetta knew loud at a chima, you knew long tail. Biro a young leader, you knew Jambacalona Tabiroma. Shabian no Piasu, you only doubt. Alumuma to get you knew the Malu Cora. Huanga Alumu. I wrote the Maro Gisha, Timmy Jabu Biozamo. I do Biozam Lubao,
ရှန်ကကရရဲကိုရင်းနှီးနှီးနဲ့ထည့်ပြီးတော့မှခွေးတကောင်ကိုတိုက်ကြည့်လိုက်တယ်ပြီးတော့ရှန်ကလက်ပတ်ကြောင့်ဘူးဖွင့်ပြီးဆစ်ဆီးတယ်လက်ပတ်ကြောင့်မှလုံးဝအစိတ်မတွေ့ဘူးဒီလိုဆိုရင်ရင်းနှီးတဲ့ဘူးဘသူရေခတ်တယ်တကယ်ရင်းနှီးကျန်သမားကရင်းနှီးဘလောက်ကြံသေးတယ်လဲဗျအပြည့်ကြီးဗျတခွတ်မှလည်းအသက်ပြောင်းသွားတာကောင်းပြီဗျမစ္စတာတန်အဲ့တော့ခင်ဗျားတို့ဘာဆက်လုပ်သလဲ
နဲ့ထည့်ပြီးသူနေတဲ့အဆောင်ကိုပို့ပြီးတော့သူ့ရဲ့စာကြည့်ခန်းကိုတော့ကျုပ်ကိုယ်တိုင်းမှာဂျိတ်ပေးလိုက်တယ်။အခင်းဖြစ်ပါတဲ့တတိယနေ့မှာရဇမှုကင်းအထူးစစ်ဆေးတဲ့ပလေးမင်းကြီးကိုတပ်ဆိုင်ရာကလွတ်လိုက်တယ်။အဲ့ဒီပလေးမင်းကြီးကဇွန်တော်6ရက်နေ့အတူစစ်ပလေးအတော်များများကိုခေါ်လာတယ်။ဝမ်ရဲ့အိမ်ကလူတွေကိုစစ်စစ်လိုက်တာမပြောပါနဲ့တော့။အဲ့ဒါတွေမပြောပါနဲ့တော့ဗျာ။ပလေးမင်းကြီးအစီရင်ခံစာကိုကျုပ်ဖတ်ပြီးပါပြီ။တခုပဲသိချင်တယ်။အဲ့ဒီပလေးမင်းကြီးဒီရဘဲချင်းပြန်ထွက်သွားတယ်။ရောက်ပြီးနောက်တနေ့အစောကြီးမှပြန်ထွက်သွားတယ်ဗျ။အဲ့လိုပြန်ထွက်မယ်မနက်မှာပဲကျုပ်ကိုခေါ်ပြီးတော့ရုပ်ကလပ်ကိုတင်ယူဖျားရှိခိုးချောင်းကိုပို့ထားပြီးတော့မှဝမ်ရဲ့ဆွေမျိုးတို့ခေါ်ပြီးပြဖို့မိသူချုပ်ကိုပြောသွားတယ်။ကဲမစ္စတာဒန်ဘုံဟောင်းနဲ့နေခဲ့ကြအောင်။ကျုပ်ညာရင်းချင်းပဲဝမ်ရဲ့စာကြည့်ခန်းကိုသွားပြီးကြည့်လိုက်အောင်မယ်။အဲ့နောက်ကျွန်ုပ်လည်းမစ္စတာဒန်ရှိရာပြန်ရောက်လာရာစာပေနဲ့မောင်လည်းပြန်လည်းရောက်ရှိလာပါတယ်။မစ္စတာဝမ်ရဲ့အိမ်ကိုကျုပ်ဖျောင်းနိုင်ထွန်းပြီးတော့မှဝင်သွားတယ်။ကော်ရီဒါကိုဖျက်ချောက်ရတယ်။ရဲမင်းကြီးစင်ကစားကိုဖတ်ထားတော့ကော်ရီဒါအဆုံးမှာစာကြည့်ခန်းရှိတယ်ဆိုတာသိရတယ်။စာကြည့်ခန်းမရောက်ခင်လမ်းကျုံမှာလူတယောက်နဲ့ပပင်းသွားတူတယ်။အဲ့လူကမိခွေးရဝတ်စုပ်ဝတ်ထားတယ်ဗျ။အောက်ထုတ်မဆောင်ဘူး။စပင်းကိုငယ်လေးမှတုံးထားတယ်။အဲ့ဒါနဲ့ကျုပ်လည်းတဲတဲပဲပဲမြင်အောင်ဆိုပြီးဖျောင်းနိုင်ကိုမြောက်လိုက်တယ်။ဖျောင်းနိုင်ကလေတိုးပြီးငိမ့်သွားတယ်။သူ့မျက်နှာကတော့ဘယ်ဘက်ပါမှချက်ပြားဝိုင်းလောက်အမှတ်ကြီးတစ်ခုရှိတယ်။အဲ့တော့မစ္စတာတန်ရဲ့အလုပ်ကဒီလူဘသူဖြစ်တယ်ဆိုတာပြောပြဖို့ပဲ။ဒီလူဆိုတော့တန်ကတဆက်ဆက်တုံးနေပါတယ်။ကဲမစ္စတာတန်ကျုပ်အမောင်ထဲမှာဒီလူကိုဖမ်းဆွဲလိုက်သေးတယ်မမိဘူးလွတ်သွားတယ်အဲ့လူကဘာလဲပြောဒီမှာစားလင်းနေမောင်အဲ့လူကတခြားလူမဟုတ်ဘူးမစ္စတာဝမ်ပဲအဲ့လိုပြောလို့နောက်ကပရိမတ်ကိုကနန်းကနန်းပိတ်လိုက်ပါတယ်နေစမ်းမအောင်တန်ရဲ့ခမရတရေကိုယုံလို့လားတန်ကခေါင်းကိုသွင်းသွင်းညှိပြီးတော့လူတက်မှုဖြစ်ပြီး3ရက်လောက်အကြာကျုပ်ကယုံနေကဆောက်ရက်ဇာတန်းကိုရှာဖို့လာရက်ကဟိုးစပွဲဆောင်လေးမှာရက်နေတဲ့ဝမ်ရဲ့ကြောကုန်းကြီးကိုလှမ်းမြင်ရတယ်ကျုပ်ကအော်ပြီးတော့မှအပြင်ထွက်ပြေးတာပလက်တီရောက်လာပြီးအခန်းထဲပြန်ဝင်တော့ဘာမှမရှိတော့ပလေးမင်းကြီးလည်းနောက်တနေ့အစောကြီးထပြန်လာမယ်။ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်တရေ6ခန်းရတယ်နဲ့တူတယ်ဗျ။စဉ်းစားစရာပဲ။ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျုပ်ကတော့တရေတစ်စီရှိတယ်မရှိဘူးဆိုတာအချိုးကျကျရှင်းပြနေအောင်ရှာဖွေရမှာပဲ။အဲဒီကမှကျွန်ုပ်ကအဲ့လိုတော့မလုံနဲ့ကိုနေမောင်။တည်သွားတဲ့ဝမ်ကဖရာရှိခိုးကြောင်နေမှာရှိနေပါသေးတယ်။ကြည်လည်းလုံပါဗျ။ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်အခုကိုကျုပ်သွားမယ်။မလုံပါနဲ့ဗျာ။မြန်မာပြည်ကအတူလာကြပြီးတော့မှတစီရိုက်လို့တည်သွားတယ်ဆိုတာကြားမကောင်းပါဘူး။ဒီလိုနဲ့ကိုနေမောင်ကထွက်သွားပါလေ။အချင်းတော်ကြတော့စိတ်ပူလာပြီးကျွန်တော်ကလည်းပလေးနူးကိုခေါ်လို့ခွန်းင်းမောင်နောက်ကိုလိုက်သွားပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ရောက်သွားတော့ခွန်းင်းမောင်ကစာအုပ်စင်မှာစာအုပ်အားလုံးကိုကျမ်းမြေမော်ကိုချလို့ဈေးမီတစ်ပြည်စာအုပ်တို့ကိုလှန်လုံးရင်းကဟောဒီစာအုပ်လေးတွေမှာကျုပ်လိုချင်တဲ့နေဆွေးလေးတစ်ခုတွေ့ရင်တော့နေရာကျပြီ။ဒီမက်စုလေးကဝမ်ကမသိခင်နှစ်လားလောက်တုန်းကတည်တည်ချာချာအသုံးပြုခဲ့တာဗျ။မှားတာတွေကိုမှင်နှိမ့်နဲ့အသေးချာနှိပ်ပြီးပြင်ပေးထားတယ်။တဲလုံစားဆိုလို့ဒါလေးတစ်ခုရှိတာမျိုး။ဒီတစ်ခုကလည်းတရားခံဖမ်းမိနိုင်ကောင်းပါရဲ့။အိုင်နာမာကိုနေမောင်ကကျွန်တော်ကိုခေါ်လို့မကြာခဏဘိုးကန်ရဲ့ဆိုင်ကိုသွားပြီးတော့မှဘိုးကန်ဆိုင်ကနေတရင်ရယူပါတယ်။ဒီနေ့မှာတော့ကိုနေမောင်ကကျွန်တော်ကိုမြစ်ထဲမှာလှေစည်းဖို့ခေါ်ပါတယ်။လှေကတော်တော်ကြီးပါလေ။အဲ့ဒီလှေမျိုးမှာအိတ်ခမ်းနဲ့အဲခမ်းပါပြီးတော့မှအဲ့ဒီလှေမျိုးကိုတရုတ်ပြည်မှာပန်းပွင့်လှေလို့လည်းခေါ်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ပန်းပွင့်လို့လှတဲ့ပြည်တစားကလေးတွေပါတဲ့အတွက်ပါ။လှေကတောင်းရင်ပြည်တစားကအခန်းကမှာတောင်းလို့ရှိပါတယ်။ကျွန်တော်နဲ့ကိုနေမောင်ကလှေအဲခမ်းမှာရင်းနှီးချက်တစ်ခွက်စီတောင်းနေပါတယ်။ကိုနေမောင်ကနီးမှာတော့လုံးကမှလှပါတယ်ပြည်စားမကလေးကထိုင်းနေရှာပါတယ်ကိုနေမောင်ကသူ့အေဂျီကိုဖွင့်လို့အတွင်းကရွှေချောင်းတွေကိုရေထွက်ပြီးအစွန်းထွက်ပြပိုးနေတဲ့ရွှေချောင်းသုံးချောင်းကိုပြည်စားမလေးကိုပေးလိုက်တော့မင်းလေးကအလုံးကမှဝမ်းသာသွားတယ်ရွှေတွေပေါ်လာကြည်လားအနေနဲ့အေးရလှည့်ပြီးတော့မှတရားသူကြီးလှုပ်လာတာဆိုတော့ရွှေရတော့ရှိတာပေါ့အိမ်မှာလည်းတော်များတယ်ဒါကမနက်ကအမှုတွေစီရရခဲ့တာဟုတ်မှာပေါ့လေတရားသူကြီးဆိုလက်စားလို့ရတာပေါ့လက်စားတယ်လို့မပြောပါနဲ့မင်းကလေးရဲ့တရားရုံးတော့ရောက်လာတဲ့တရားခံကထောင်ချမှာအလွန်ကြောက်တာကျုပ်ကသူ့ကိုထောင်မချဘူးလှုပ်ပေးလိုက်တာနည်းနည်းပါးပါတော့အလုရှုပ်သေးတာပဲတရားခံမိသူမိဝါထောင်နှံထိုက်တော်ပြစ်မှုကိုကျူးလွန်ဒီမှာထင်ရှား၏သို့သောအသက်အရွယ်အိုမင်းနေပြီဖြစ်သောကြောင့်ထောင်နှံအပြစ်ပေးပြုပြင်တော်လဲနောက်ကျနေပြီဖြစ်သည်ထို့ကြောင့်အပြစ်ပေးမိစားအပြင်၌ကောင်းမွန်စွာနေထိုင်ရန်ဆုံးမခြင်းသာအကောင်းဆုံးနည်းလမ်းဖြစ်ကြောင်းရှေးရောက်တဲ့လူမျိုးတွေဥပဒေကိုလေးစားသဖြင့်၎င်းယခုဒီဆဲဥပဒေကိုလေးစားသဖြင့်၎င်းကြီးသည့်မှုငယ်အောင်ဆောင်ရွက်သည်ရှိသောနှစ်နှစ်တွင်ကောင်းမွန်စွာနေစေဦးအမိန့်ချမှတ်သည်ကိုစင်ကျက်ရှိရတဲ့တောင်းဝန်ရှိတာပေါ့အဲဒီကတရားခံကစိတ်ညစ်ညူရာကနေပျော်သွားပြီးထားခုံတော့တာပဲလောကကြီးမှာသူ့လောက်ပြောတဲ့သူမရှိတော့
Alo biawa le adu dia kanga biawa le sah suvi, suvi le sah bi de. Tajang le sah itu mah biawa ne. Jodoh dia tu je le mah sah bu, biawa le sah liu ya wa ne. Aku sih biawa le kah, ada ciri dia kani. Alo ngiri dia kan jaro. Ngiri tu jaro ngiri dia ada cah. Biar mungkin sah bi melu. Tahunan biar Beijing a dia kan di lima tu mah mahu bu. Abi mah kau mungkin ni cah melu, kiri wong kerja down biro. Ciri mu ngiri dia sura sambo ne ni. Wong kan kiri jubi lo mah lalai di sura sah jang liu. Piangnya ada tak kuba beli, ada kalau piaga la sahaja lah bu, siapa kalau debbie hou ni bala, lula bayang semua, kawan dia milih ni, lula bayang ni ni lu show de, ni ni tadi terus je mah, ngau ngan awak belum milih lah, ada kalau tadi dia, pelak mama mama yang piaga lula, ada kalau ni asih mah, tadi dia mah yang terus je sura tin shang piaga bi, tadi siapa betul de, ada kalau dia kan mau terus bi ni ni tadi dia masih lor. Alu masih ramah dia mu, dia kan jilu nama alu Yusuf Kaisaga, tapi dia minjam mama sini, dia cakap siang ubi gulakang, di sini ubi gulakang, tahu tahu apa pun, tapi dia juga dia kan kanza sih suvi jual dia, sih biasa lu sana tahu jalan dia kan siapa mula, siapa, juga biasa le sama biri dia kan guru, biasa pun berbina mama, terus jalan tahu nama cina mama cakap jual dia, ini biasa le sama ni cuma sih labi biasa pun, mau bu mili, jauh yang mesu bohong ni biasa ni sulu kala ada. Cau di sini mabedu ni mabedu di sini. Cau di sini atau zon lata mas siar ini mabedu di sini. Cau ini mah, cami mah awak tu lakukan. Alu lalu dah terjah bedu mabedu di sini. Di lalu lata mas siar ni, niapa mah lama pih. Mengli lu kalu bang zon ni sesan dia rasu. Lata mas siar kong kong ni le tui ni le. Tui kalu sih, penai dia tu dijauh sablon ni mahu tua bahalu, tersilau ni online pa. Sablon ni mah mabedu ni le mengli ni mabio, cenu gule bio gue mabio ni biang kau ke bahal. Pamu lesi bi dong ye mian dia maro, abian loga ma chan e lono, ekane ma chan mi mi long jia ba. Li boga pamu lelo lai de lada masi ya tene, ane jadi zong jaga de kah la kau ba. Li boga pamu lelo lai de lada masi ya tene, lada masi aga ini yang wen la ba, lada masi aga mian long de kau bian ni de adua, mian long ane wang ni ne ou cha ba. Cha bian na kau ma ga, jia xia de ya cha ro diu si ni ou cha ba. Sabli ni mang ga lada masi aga, su zhe ma o. Lewaga Bangliga lalai lupa, juga lada masih ame. Penia malu biar mana? Nyapa lalu biar asro, lekaru nasaju meno. Tung saju ba, ho sausin penau tua biro, jamin mu pawa me. Awak tu kulo ame, awak a jamin a jawab biar ni ame. Laya tidak boleh no. Sejak macina tapi ama mabin. Alu sobi ko ni mahu nyombiar ni aku tua lu, lada makri aku ejekan itu ba. Alu ngom laba datar aliku, kanu ngah tau labi. Hari itu ada dua orang malah baru cuci yangnya, jinu jangan pakai ni gua cuci baru. Anak gua ni mungkin mibu bawa, jinu itu teh baru. Cuci ni lupa hari lepas cakap uli tu uli bawa ni. Anak sabi ni mungkin akan akan gua mimi, beli ni gua pun mahal. Fonga jangan hidup pun mahal. Gua bawa ini, hari beli ni lapun bisa mahal. Jangan kalau tuh si akan ni gua hendak bawa ni. Fonga pun mahal, so beli ni gua lain juga. Beli ni apa jangan bawa ya, kami yang biasa sih lu kau lah. Hole lada masih asyik mak, kami aja guna usaha biro mak biasa. Biro hubungan yang kami canggih ni lo, jauh ni awak hari lewat jalan tu, kami aja tuh alam. Air aja jauh kali, abis aku biasa lalu, kau ni mak guna usaha biro biasa solo, ini muka senget mak. Canggih mak ni canggih ni kah lo, kau ni mak ni aku mitu biro ni mak. Lada masih aga, jamin aku sah ni terlalu terlalu cuni biro, kau ni mak aku, aku mesti biasa biro. Biasa biro tu ingat terlalu wujud. Tiada tu jamin dia aga, yoyo lebih dema aku hampir tu. Tak kira lebih jangan mah asyik deh. Hobi rabo lada mah sejati aje. Juga tak kira lebih itu mah, wanita mana dia? Tak kira lebih itu mah cincin tu ada kau nyuruh. Juga le tak kira lebih itu mah. Ubari mikan libido lumbalai deh ni aga bau deh. Lebih jauh kulit kaka dah mah badi deh. Biji mah aja. Kau nak apa? Lada mah jika tu ikhaya ni, pasal ini agli ni terutar ya terulit itu guna yulu. Papa sura jenius itu show lah. Juga kurang mekhalai meno. Khab apa? Kurang khab bige mah. Kurang si rabo. Mr. Wang Wang Kata Haa Miura Mahoin Kappo. Lata Maa Siya Jiya Chi Thang Haa Tung Nye Pya Thwa Paare. Min Miya Lo Outhaare Anna Bia Jiyu Phe Lai Ba. Min Yen Na Kao Mo Outhaare Sini Yu Phe Lai Phan Chao. Sable Nye Maa Gaa Chao Lomi Gu Swetu Lai Paare. Tapa Nye Gaa Chao Dain Nye Maa Chao Nye Thwa La Paare. Taare Gaa Yu Ni Bii Gwa. Yu Pya Da Niya Maa Ayru Yu Pya Da Atong Zong Mo Gwa. Chano Gaa Chang Ji Ba Gaa Ni Chang Ji Niya Gaa Biwun Na Lai Paare. Kone Maa Gaa Tanang Lao Siya Jyogli Di Chang Gu Thao Biro Thusan Nye Jyoji Niya Chi Lai Paare. Tiada tu jiwu yang gua sekat dah biro, sejauh ni hidup ada fancang sudah dua. Fancang aku kan mana,
time wangu tatunga tu goreng asyik kata dah mau bu, biar sama lidi ugu kainah. Wangga nyasun biar sama lidi mulinga ni di kothada deh. Tanya alo jinu jangan tau biro ma, kau ma lidi kerja sebiar deh. Tu macam sahut tu ugu ma, kau nama jauh deh ni minji ye, tadi ani ugu tanya deh biro ma, bangun liu setara kerja. Ayi kerja ye biro, lama dah tanya I, setoran jauh tu nyalu yau sila tu, bangun liu tu sesu tato suri kerja tu boleh.对呀，隔壁阿里面阿姨杀他了嘞，对呀嘞。阿里隔壁阿嫂他妈呗，新娘家在这半步里，他比亲属亲属隔壁阿里对呀嘞。就一年隔壁阿婆，谁拉车到门格里，那边叫刚刚在这到半步里隔壁阿撇的。俺那王啊，隔壁阿们三奶奶，好你妈都看见伢嘞隔壁阿嫂。俺那王隔壁阿东里不对嘞，那从隔壁阿妈咯，你怎么？阿母婆了，面拉起来，走路看他嘞，那边的人比个对口内部不好些。阿母那边的比身上不里表包。 第一段嘞，我讲啊，阿达来几笔，老话记录来啥啦？耶，没嘛给啥活动啊，办啦，对，带来别没事了吧？阿罗在几句话，我老讲的你呀嘛，不如你有嘛，阿谁有多嘛，不好不？只要去那边去等一下嘞。阿罗阿谁到呢？说着，大家都话，阿里阿婆子的，阿奶奶都听阿们。阿里问他，阿奶奶都说，没嘛，别不明阿嘞。没嘛，说因他们是没啥么事的，我是有，伢阿姐们都拿来都说喏。 比这啥路身上，俺刚走没。俺比这咋个，我是有两百拉，谁看的？比这黄灯他的水枪里有酒杯，他比这标准了。他是我也特别拉路的个，准备个家里偷他的就出租车上去，该不露馅么的？刚买了啊，谁要不？那边叫手臂看的了。黄灯让我们平包个吃别来的。俺这个为啥上你这翻墙啊？因为我小拉比着，刚买了边开呢。俺这样的家里吃比着，我怕他的比谁有身边的比小嘞。 那对么家伙不来的家伙来着，翻墙啊，出路没有，出站么？出包你里面，不来呢？我也特别个，翻对你了，面着，我是乌鸦把鼻子拖着，翻墙啊，出站么？你记得么？叫我先到比着嘛，啊，大力拖拖了呗，哎，里站么边？翻墙啊，我看来吧嘞，伢把鸡玩一个，就拖几只卡嘛，爸妈阿妈要进来，我查来我啥个牛羊路，就表给你们了，哎，龙啊，等啊，我啊，等也比比拉超拿路表你的嘞，哎，里话的查路么？翻墙没？ 我买水的，这么个洗欧美还是比拉下了。俺这个翻墙啊，好的没水就不要了，慢慢的啊，来比较近的也得了。好的翻墙呢，就丢给了半部里啊，水没有那么多，地下太大呗。半部没有问，价格嘛，即便拉开了，他说人家话用几接近度的，沈阳毛的马路那么被拆了，他说人家话他说你得罗喊呢，来啥的地下都几几个收马布嘞，啊，谁人甩他家嘞？半部个地下都几的呀，他说来拆呢，对多少？ 他说：“伢子们要学的，生意大的会很不赖的。啊，都这边办不来的，不好，在哪路？他说会赔他，伢的。弟弟他妈办不来的，啊，他们要不要怪多啊？这那个，他说你要交关木呗。路二的这人家吃了的个，啥都生个，那边是嘛，受伤了不？俺那里帮的地皮也出不来。俺妈没病，他吃力了不了。他们家把路修的面积哦，办木是有几多下来的？这个那啥的地下都是撇铁路，搞嘛的地是进路呗。俺的搞嘛的地嘛。” 都跑翻墙，我讲讲没呢。在哪里要翻墙拉呢？要？伢先来打呗。俺的翻墙是那个，叫做用我来看的泥嘛，没是留的要呗。没事，万一拉奥嘛，留的，谁也急啊，翻墙么？你把我给你买。搬木留边的水墙里，棉几有，可没白压了。俺那都的，俺都的来都拉几下边，都拉不？今晚俺是今年冬子，跑的是龙年车比较嘛，就一边来看嘛，叫那米的呢，木比较嘛，当下来，水呢拉都拉呗。 所以现在都到处赔款了，我们嘞。反正我用的这些设备也比别来吧嘞。三年的苦劳我们带回来，湖南的呢，比如说说路里有小笔单的，妈的呀！比如说说物品个单，哎，你要个比如说说物理个小喇嘛呗。三年我带他们回来，六个单的家伙，赔了，俺们也骂不来。反正现在我借的，他们买六年六行我们借就也比别了。俺们俺说他还够不好意思，这个不好意思，啥都几个拍手了，你问他吧嘞。 伢那点对，一来吧嘞，比方说买路的包他路，那所以才会特别想我修了吧嘞，想我要着，说到明年Mr.Green啊，说到亚细的阿龙个咖啡，该六个来路，查起来当工包个带几天嘛，路的要在看他亚的路看看，讲价嘞，咱那都送到亚细的个，那是快比干的多价吧嘞，六个来路，明送多价吧，肯定话呀，应该当工包嘛，少查查去吧嘞。 在那路啊，起码这边的看你那个小拖家嘞，啊，在里头也留着五百来两笔，三三年的收入还够多呀吧嘞？
Ari long balema, Sona goes in out of Ozu tiny jabare. Sona go amyanga, along ye, go any 80 good 90 bar. Pilabian says, Sura Sona Pujigaro, along yet around a Nanyanga, Bala, Weedes Ragu, 920 bar. Sona go de Mingaro, Chamy Moga, Chimonu, Libertaubi, Mamluna, like Ginibar. Go amyanga, along a 80 yard be a city woo, Chamy Moma Suponibar. Ari be a city got 2 cent every go, Ingle Badana Jeta had a Ninian South O. Lagai Morte. We ชื่อซะชื่อเจนเนี่ยอจุยตะชู่มองจาตาตะแลเนี่ยชุ่ยชินแลมแบบဖြတ်ပိုင်းတဆောင်လို့ဖြစ်ကြပါတယ်ကွာစီတရုတ်လဲပါဝင်ပါသေးတယ်ကွာမြင့်ကအဲ့ဒီပစ္စည်းတွေကိုတကူးကျင်းစီကြည့်လို့တင်းနေလို့ဟာတရုတ်တယောက်ဖြစ်သေးဆိုတာဘယ်သူမှမငင်းနိုင်ဘူးဒီပစ္စည်းကြည့်ပြီးတရုတ်လိုကောက်ချက်ချတာလားတော်ပါဗျာတင်းနေတဲ့ဟာကြီးကိုကြည့်အောင်သွားခေါ်ခေါ်နဲ့ပေါက်ပေါက်ကြည့်အောင်တွေ့ရနေခမည်
天路一阵了，把我那一边查查。哎呀，我天干啥嘞？前几天过年不在里面，哎，你干嘛给我点问啊？没骗你嘛，我骗，对的，背你的肋骨，那让我提笔查来的。哎，你个谁呀谁啊？对背你的肋骨提笔就供查来，查来骗没？苦啊，干两遍几遍？昨天我看伢路表了，这苦嘛没好过。第六单木嘛，路过要还在查查。啊，别个里的个路不里，啊，谁的呀？前面的都是骗的。而且嘛，过年嘛，我真的都是个表演的笑话嘞。啊，木里奶奶生的，说呢，拉开了。就是让你我要到 Mr. Gripping 啊，不要路拉开那边。听到嘛，过年嘛嘛，这要我今年打打表，好的奶奶嘛嘛，对呢，新疆的热气多了。留在他妈个牛年来打的他宝贝。第一新疆嘛，丢啥了没好不？丢老外别人的热他了。这要我等穿呢，七七六这边压的。因为六十元咯，六十东边拿了这边压的。啊，大看没都呢，大带路呢要的这牛来了，背的路啊多少个母女的。母女的路没得的，别嘛得来家了呗。啊，母边要六千的，比如八张得的，说个标准的了。他的标准那个刘德木个，平常的爸妈、新疆的爸妈们啦，俺都爸罗嘛，都被外国带来的，所以说比较吃不一样嘛。这条路啊，长大的，这条路啊，深夜的，这条路啊，这条路啊，人面的，这条路啊，在里山脚，这条路啊，东山脚。第六步不老，牛几的说没说难么？但比较他妈穿不到这边的，老我人人几比，那场俺也骗你的呀。过年嘛，我表来了五个几个，还是这是两笔钱的喏。他们家个产品几年的产品，五个几个就批发没。现在毛地也给啥收吧着？那俺对那些的杀过几人，结果看满路下来。六月的八娃嘛，杀一来看，过年面那爹爹妈们热的死的，面龙的爹爹不？都热的杀过就几着，就为面龙爹爹妈，留在他妈个就一些毛的肚里面。现在俺被的死了，昨天这个俺在东山桥时候，留在他妈个对着路，这拉龙龙追拉开了。前年要熬着离开嘛，把其他的对的，对的留下离开也嘛亏家多了。留在他妈个不会比我们今年要顶个了。临时的这些的那些就离开户，不会顶他们，但有个看门机啊。再度阅读说那嘛，不会那么模糊。俺们都身上的，俺们原说的那些角度身上也没对。俺的学校读书也学，抗议也没身上。留下东山啊，东山教说那大白的路过些是留在那边。这里啊，这个咯，好的个了，谈个秘密了嘛。摊开地的，所以嘛，其他的一家地家的，记吧。后面是牛的喽。对面都面拿过去，那不比如嘛，没必要留的，没必要嘛，都是看表的。No， 看毛女的边，伢来骗你，第一看嘛，那是没没有。漂亮穿的，来看那没没有。是看表的，那条面拿没面吧没？对面拿不偏，提美工啊，没对没太的美工没。留在他妈的了嘛，那是美工的都弄罢了。和膨胀的也恐怖嘛。在家里一边玩玩个里管你了，明下来，阿拉来算命，点他来一下。留在他妈个得病的呢，留在不在家住的多一点呢，那也马虎，新疆牛吃着了呗，好嘛对了，吃呀。别把我那多阿比没得一样的了，那我老家的，那我家的都看人家不如表奶奶嘞。别把我妈偷吃啥的，西瓜那多，他都过三门的他，他来呢他来家，三门的家看门去，那我不，把那不留在家里边。现在我来对你出了，没有人接地有票据，俺都给来着五个几个，接地有票据的个，现在把牛买你的，等下给我对一下吧。哎，那个你忙的五个几个，奥森给着，别人哥哥五秒屁股，他妈刘大木撇枪股，五秒屁股留对他了。昨天把这个米阳米路没等俺路问几没说呗，都跑多少口了？跑那腰带看嘛，米阳没洗着，他里面都弄点问几着，提溜对你边，跑下那个在那问几着，那一边的吃土你边，跑出那对起来边。那边在的山嘛，田路别打牦牛股，把猪烤开来扒的。家伙，张木里边股忙拉皮，
Lebih dari saya makan lu, jadi mau nyuguh baru, kau kain lebar. Keh, baru ini, lebih itu, memihana tu dah, aku umpio gua. Tiap ni malu menipu, jadi no kangkang di. Adi ini mah mian mian, jadi no tua macam ini buset. Apa tua kau bini yang wenji dah, lu dah iu tu dia, kaya mau lagi. Minat lama orang tu, lu dia tu lima macam tu iu lah. Mian dalam ni biasa show suri lu tu tu iu, macam tu dah ni lau sih, aku mah biasa tu iu. Kau mii, biasa bongau ni mah kau mii. Eh, piano. Alor biar bi bahadu, selebih bukan yang bu baby piano lagi bar. Amu apa ni bi? Tiada kamu paham bu piano ni. Tiada kamu adui kosih ni. Biar kuku kuku dayu lu tu potar ni. Lu ayah lu ada lau sang salim ni. Tu paham ni ya, tu lu jenis jenis ni tang paham. Tu lu jenis jenis itu lah bahaya kau ni mau. Sebab aku awak tu lu amat amat kau bi ite ite lah. Hari selesai ni bi. Kau mien syarat dalam zat jenis ni macam apa? Mana mana jauh mata dia kan biasa ni, no bilai mama. Alu biar biar jenuh sih sebab aku cakap dia apa. Sebab aku mula cakap mama, semua secara longgu, tuh jalan mula utah apa. Lupa tu mama, duduk dalam tu gu, nasi lamia, sesi sesi sambil dada. Air sebab aku lihat mama. Lepas tu ini biar no, kami tu sambil biar no sebab ada ibu mula, siang lu mula ya, minyak itu bangsa habi, papi ada sih. Tiup kan dari biar mama, minyak itu asyik bangun, halu tinggi dia ni biar. Siu lor dia lu tinggi dia. Ain aku bangsa dia kah ma, apakah si aku mizun? Tinggi dah bangsa dia lebih tua yo. Alu tinggi dah lor, biar tanah aku lepas ada bi naulu deh bejar. Kuni mangga lepo ma, founding ni, pownyo ye biar ma. Luda mubjir deh nayaga tu ini ye dah senjau ni ya, tapi malah ain bi. Keh, dini lor, tiup dia bi ya, tiup saya bi aku kini terima saya ambil. Alu biar bi lor ma, jubli hokan itu bi tiup dia berterak ke ma. Cenon ni sambil ni mangga tiup terima saya ni terlalu kejar ma. Siang ni gua biar mereka biar aku ni mangga, lain malam ni biar dua malam. Cepat awak siang ni gua jangan yau cime, cepat jangan gua hui malam. Adik kau mah biar dah mau nyuau lalu. Siapa? Siapa meni kau ni je? Cepat awak le meni jangan gua biar dua malam. Lupa le mah anda. Sambil ni mah bermain sih le, mian kau biar. Tapi ye je. Cepat awak le mau rokau terlu. Sambil ni mah si biar lah malam. Sambil ni mah lama biar mereka siap boleh bi. Pengen kalau kita sesuatu telefon sate, atau orang sana buat kau kebal. Bagi sahaja jangan mesti yau. Kami langgu yau sih kebal. Cheni itu langgu lewung kebal. Mister Kuri pengah, sambil ni mana pengen kalau ku mister bi bal. Kaisar ka ye jide, elah jang atuh nol lombol dua bal. Yau jamnya ka mima mian de nol lombal. Juga si ani sana dia lepik pihon suro. Ama kan tera lalu, lonjong mu si bal ini melu ama kan bal. Si mu si bal ni sih, ye jide biar apa. Lady biasa nak ada biasa, cuma bahasa yang beri amal. Pihak orang di luar, hukumannya mana ni makam pihak ni deh, melayu sura mengelir dia awasi. Tua zaman orang Inggeris bawa lah gaya, atau orang yang Inggeris yang sih diuye, abahro mian laut deh. Zaman itu bawa gengah alungu jeni deh, tu mima bi jauh dah le, zaman itu ni deh jauh dah. Ini amal ni buih, abahro mian laut gak mian tu apa jono mengelir dia, kan lih masih u. Zaman ni nane kan lih dah, aku lo doa tu ini. Mau malu ada mengelir, tawang ayah bi deh, yeji sayur selain aku. Piao dua orang ni, dua orang. Pengen kalau kan Mr. Griffin bagus lebi piao lebar. Mr. Griffin piao dulu, Tom itu piao balik ni. Memar eh, ye jenis sajuk tu sangat piao dua orang. Sajuk kan nazar ni betul ni sajuk. Semua jika bola ini jenis yang aku ni ni, perlu lawu sangat biaya me, biaya cila lawa me sura gu, terbawa tu sajuk. Ali sajuk mengelir ya jika seni ni yang senjai mah, lantas saya kahine. Ali ya jika sajuk aku kau beli nama mau, bingat dera tu beli tak ni. Jabiran yang mungkin terhadap itu tetap ke yume. Atau yang jia yang senjata bi mengli garo lantas saya jangan ya. Emas sajuga piao dua lah. Sajuga suaya dua lom ye ji. Tercakap dengan kang sih wuni aduh tu pih. Tercurika sajuga curi teringu jah. Sajuga bayar cila disi dia suam mati jau. Taja ayam mati jenjah. Di sajuga ayam suam teruga muiu tini cipet piya piya. Sangsa ayam suam ada kubeh sangsa sangsa lu jenjah. Abi piya desi ka agak sih mengli piao lah bukan lima. Taja tu kang tua su. Adik kami guni mama, kenali? Cakap aku kau juga je ni. Tapi usul esok apa lah lo? Tapi ujang barai sahut atau cakap si masih dia. Ada biar miji ni mana ni sempat jauh. Ada lihat juga bi mesu no. Kami ada kisah. Cacing sahaja bi ni mana? Juba juba. Pengen kalau kau biar lo. Sabri ni mama, Mister Kripin kau kau jubi. Tua tua apa? Mana ni sejari kau biar yau lah mana? Cakap kalau seneng sih bi. Kau kan si mengli ni tu ya. Kau ni tua jauh. Eh kan suami mana lomu macam cewa ni? Mengli tu buat kerja mama leni mana? Tu nak bimaru tu nak biusia maru thay ni barai. Pengen kerja mesra bimaru tu yang nama kita meri bimaru.
ကနေ့မှာငါအဲ့ဒီမင်္ဂလိကိုစာဝင်းတဲ့ဖောင်တိန်ထုတ်ပေးပြီးတဲ့နောက်အတွင်းဝရုံအတွင်းမေရီလောက်တဲ့ရုံကန်ရဲ့တီနီယာကိုဆွဲပြီးပါမေရီကတော်ရင်နဲ့လက်နဲ့ညီပုံကိုဆွဲပြီးပါတယ်စာပေနဲ့မှာငါမတူစာအုပ်ကိုစပွဲဘုတ်ကိုချပြီးမေရီဆွဲပြတာကိုစိတ်ဝင်စားကြည့်နေပါတယ်အဲ့ဒီစာအုပ်ကိုကျွန်တော်ကကောက်ယူကြည့်လိုက်ပါတယ်ဘယ်လိုစပိုင်စင်းကိုမှမတွေ့ရပါဘူးဥပုံညာရ
Kamiya bi eri jonga ma bedu si bi le. Kala chabrazi diau ro si bi. Chama bi an jombi bu sao ni ya. Piao dao bong ni le piao piao bong. Chama lani za yai bi ka ni ma ma au nai lo ein dao apo toa le. Jonga ne bian lao sa jo ka ma si do. Luko bel go nai do chabrazi ka bi de la le. Thai me tuwa bha ma ma di siao. Alu ne chama sang gu lang u lan ji le do kalamaji diau tui la le. Tha ne kala ji u mi ro tu mi ma le. Kan bai ya tam yi ingo toa bu tu sao ni ya le. Tha ne chama le bha ma ma piao bai kalamaji na gu bi le toa le. Miro Babio Gamle, Nachatonja Sin Yatelator. Pidano Galamaju would go on share. Time a Pama Madu. A Pibiagaro Arabe, Jamalajam Yade so, Tachabi Siku Biautelu at Jambia Biuma, Galamaju Gamma, Pancho Canada. Jama Bama Madan and so, Pingango Punbio Lightabe, I knew Jama Abin Piarora. Tisajo Madui, Timangli Adobuma, Jamale Macamu. Ara Sabin Nim of Shabinetla. One Ebare, Talaka de Mu Jum Lineamo. Scott Langas on audio copy line or council me. Allo so like all. Teach him about a outer gandhi. Me, me, so that would jabare. Tanuga let Tajido, now he's on a lounge that would do yabare. Mr. Gripping up being angry with Lago Swabi, a candy would trapare. Conema Majorgo don't hold you. Abby, I'll go be missing. Tunabu Siamagliga, Swaging with Swabare. Sabin among a candy would be trap labare. Lunaga, Cremogani, Wongetalu, Critter Bong would be a baby pupare. Sabri ni mongga Maryan letting a critter bong with Swayu be, Mary go don't like body. Mary got put out a chalamugo tolu, lantern like body. Shinty bong would be on Bimlama Bula. Joe critter would genu body, come yam a pianua. Alozo be on Bidu Lune, Chalamuka and Lago Yacha like body. Sabri ni mongga, Chalamugo car would like be enough. Alo Tanjava, Mini Lavavi. Alo Gulai don't have a Midaga column and Jaya be, Migo Nida Javani. Tina Marago ni mongga. Critable member of Noga Nanibu Kwabi, Bone Kabyajaga, Saide Gutolu, Paying a Girl Lagu, Christmas Lesson will be your be like body. I know, see any young will be a lake body. Paying a girl got a good name of the Wacha Wabi. Major Joko de Monobabi. Tima Sabin Nemo, a mule portable with a shimbiabo. The child who grew up Yawai, Miri J. Shalim. A good of being a girl go point your lighting so grega. The child who grew up a pin I know. These are your Yamuduba lay lying, a car with low boots like a tin shiny. Maria Sajo was Zigong on a young Sam Lukura. Time at Yabai Pem Mabe, Yansa Piam do debu. Sajo go a name of Potamabe. Time at Laujere a name Beniama Poem Lesway. Mary will be Shark Hamabo. Tajan Milan and Yak Council me. Arajan Joga Lemazuza will be a young man so be a Naga Galali you call you. Mibuza will miss you hanger. Miss you there, Matiaga, Kimbelanga in the Babalago, Milan Ibabi, Amiya Lavalo Fonsa Kine. Together meet there young Naja Lebuziam Lu. Mibuza in a wagey. กงซีอาชีแลมีผู้ส่งตะคู่ไปกงมาสาจกตําโมเนี่ยส่วนเนาะมีผู้ส่งกงจีกงซีสุบิลุไล่อ่ะเลยมีหลองเนี่ยคามีเรียไอ้อย่าเรียทาพี่รอตูพั่วทาได้ปิสซีสิโอทาพี่รอดาเวไอ้นี่ก็อตาลิอยู่ได้ดาบ่เพียงแค่กระโดดแก้ซะโกซ่องแยกปีได้นาคุณนี่มองอ่ะไอ้มาเวหนีบาเลยไอ้สิยอมมะล่ะวะเดี๋ยวแท้ไม่ปี้มุล่ะไม่ปี้มาวุไอ้มีจอญญาตะคู่แท้ดาลูลูเตียวก็ส่งมาตําบ่ชินี่แหละพัดลายบาเลยเปียเอ็งเลตะเรนซามาไปมีมาตะเ
ကျွန်တော်ကပြန်မိလိုက်တော့တီယိုကလာတဲ့တင်မောဘောကလူတယောက်စိတ်ယူပါပြီးတော့မှရေတဲ့ခုန်ချသွားလို့တင်မောကတော့တွားပြီးတော့မှဖြောင်းပြမယ်ပေါ်တရားရှိတယ်။ကဲဗျအခုပဲတွားရအောင်မျိုးရဲတစ်ခုကိုစားပြီးတော့ခမည်းရှင်ပြန်လာပြီးအချိန်ဖြုန်းတာပေါ့။ဒါဆိုတော့စိတ်ကန်းကြီးအရောက်ဂျာဆိုးအုပ်ကိုလာပြီးတို့ရတယ်။ဟာဆရာဦးအောင်တင်းရဲ့ဆရာကိုနေမောင်တို့ပါလား။ဘာလို့အလုံးများနေတာလဲဗျကူလာပြီ။
ကျေးဇူးတင်ပါဗျာဒီကမှာကိုနေမောင်ကကပ္တိန်ကိုတင်မောင်နဲ့လိုက်လာတဲ့ခရီးသည်စင်မရနိုင်ဘူးလားဗျ
กับเด็กก็สาวเล็กจะอุบีบาร์เลยแต่สมุนนั่นเองก็ไข้ขวาพี่บาร์เลยแต่ก็ลิซี่จ้ะมวยจีเช่นนั้นตัวพี่เดือดตัวน้องสาวนี่กูจีจีอาพี่ตีเนี่ยมาเลยคนนี้มาว่ากับเด็กสิ่งกูคุยทั้งบีแต่สมุนตัวเย็ดถ้ากูพูดเนาะชาวจันทร์นู้นบอกคนยิ่งพัลลุยใช้ท่าเดียวถ้าผมถูกกูตุยอะไรกับเด็กอ่ะถ้าผมงงยังไงอ่ะแต่สมุนตัวตัวเบี้ยเลยนิ้วทับพี่บาร์เลยคนนี้มาว่าจันทร์นู้นบอกงูจีบีชาจีนั่งอ่ะต้องงงบ้างมาจากใครเ
ludam mubya, coro lagi amun esasan ni. Di nara sambil ni munga, kiri sehinga, tiu kiri na unam ibu kuyu lebar. Tuuga Mr. Hosom jebi, tuuga Mr. Wama, kene munga. Mr. Hosom ngucap tu jebi, tuwa enam ribuaga tai panjang tu uwe, tu mampir naimu. Cepat dan dia si lagaro Mr. Wama, alika kapdenga. Wang ngucap tu jebi, tuwa kongbas si kiri, cewun esagap jauh bule, beri nato rotar jebi. Cepu rotar beri tuari jebi, tuuga ajabu bu gentu tu, miapau cincin. Aina jenol piangai jawab ni, kau ni munga. Tiada kanggo mibo ni bibia, amuwa cawut ni ada bubi rumah, semua sabu kau ni. Udah sih sih kau piang labi labi, wen tau ni jadu ma. Jenol utang wen bibu agniya, anau sih bibi macam mana? Lutia kau wen labi. Jenol wa ni tau sih apa? Jenol nama bahdi. Jenol ni ngaro jumah bilu zakaun kau itu ada. Ho zakaun luri bilu wen da ane lara. Hari sabli ni munga tu yara wen da. Jauh ku kaku tua mulu lalu ni lah. Tua lu cawu mutu buzwa di bade. Menega bagai nyamuk baga minum itu lah tuir. Pasang kado, yoga le yoga asuro, mengli anjing tawen, shoni, cina ye lu tuir biro mana, mian makan khola lah. Perintu aja biro, shunwe yulu nama bihjar. Anjing tawen si aji, luin biro ba, cina kado suliro, hoba biar dilubia. Lagian jom jadi jai bibi, pengen dah bawa makan kabut tansi jara. Di sini balang hanya ni kame, aku biar ni je biar. Di ni sini tebal ludi, cewa le lubiau time lu gagu atwa, di malam bih tawen kemaru gu tuir lu. Arah kebawa umi ya, peni ya piao dah lebi ya, pesin piao dah tu, adi cak piao sam. Cenok aku milai dia, begini seni ni ya piao dah abia. Air ni ya cak abian cuan dia tu, Louis dia kau sini yo tuh je ni soalnya, cak mima kau bilai dah. Air Louis ya sini yo sah sah bilai, sini yo sah upah bi murah lama yo. Biro ada cuma uli dia, nanti lepo umi suri bahdo lah me. Aku di suruh baru dia, kebawa sam ni ni mau ye. Air na ubah dia ingu lay dah bi, tu mima ni tuh balai. Shunya yu kho toa lu ji pong sa mma mi la. Kone mao ngā adi mima ji u mi ro. Ata ngā sa chalau shi bhi. Ji mo mo me. Ata le me lai ka no ma yo. Turun niya bjore sa gari. Kamiya cha atalao bian bjore sa mao miya. Shunya yu a sa pha bhi ro. Chama ba lai bhi ti ma bhe lu bjore ave. Ato lu ji a. Chau ta mengli sun shabhi ti ma bhe lu le chap bjore. Nye nao inbo ka sen la bhi re nao. Lante ima shi dia kho toa kala konya sang u wen lu. Konde ya uwe sa inga. Hega. Ho nye nao inga minmi shunya yu gu min bu la. Tani ama mimbu deh dia, ho lembro dia buaya ngah buaya saji ni, show lah jala. Buaya saji suatu jalu lah, kene mau ngah, konya tu mau milih do, palu mesti jah malah, cenderung si marama konya buaya saji suatu deh. Eh, Yesus ni kuah, takut mimbu sih deh, eri buaya saji ni memilih lah, ti bah deh dia, buaya saji suatu tu ah ayi mai dah, tu mesti cenderung lima konya perlu yang leh dia, aku ti mama uwa ni, buaya saji buaya ngah suatu deh kacau, uwa ga cenderung uwa mimbu sih me. Poyang la lada lupa lakukan sekarang biasa ni. Tomo tomo lusuh dunia sekarang biasa mu. Uaga elu biasa ni. Kami apa biasa ni? Jauh juga biasa sih. Kami aku tua le, sih ni usus muda mili bermal. Uaga di sekarang jalan ni naga niye tua bi sebagai orang la dini tulu. Jauh nama macam apa tu ni? Kolulu mili jauh siapa malah. Ua kami apa biasa ni jalan tu? Sih ni yo kau tua le, kami apa surau tu? Sih nama tadi biasa tu sih. Elga uaga sih surau tua bi. Cukup bapa makan lewat itu di tiga jam aja be, agu dua jam, panen jualan mana dia suami. Tamari boy yang konsen orang biro mah sengsan dah balu biola yang, di mah uah abu lelom ni. Cukup aku biola, tapi cukup isari mah, cukup dua tu yang, pounta na pung pita na pilu biri. Cukup nama sablen ni mahu lu kau le, cenderung sablen ni mahu uah boy yang, piangai jawa, ingu piangai ro, tanai lau jaga ka. I see, huma saya si dua uah mula, labiu ami, elu sobi. Emoga senlu kabo biar lagi jawab. Uwa nak buka ni lagi jawab. Uwa yang merasa kira dengan jengko lulu, tujuh orang lihat jauh do, mini lantai cukup itu jawab. Kini mangga cewa mang tua bi, tapi tiap orang macam lagi jawab. Lain bi, tiba kat siapa yang hulu jisai ke mang tua ni, mini lantai wa cewa lagi jawab. Cenoro mini lantai jawab ni do, sebagai penyaga, piang kui tua lah tu ya. Papi lo piang kui tua lah lemasu ni mubia. Di mana cerah cerah ni, cia tu dia. Uwa merasa kira uwa senlam. Biro ludiya gu, anaga. Karazi lay lah eh, lagi jahlu pioli me. Air cima air juga merosak ke usi biru macam jahat dua lima. Uaroh, hulang jodoh yang sangat dua lima.
ဒီချိန်မှာပဲအဲ့ဒါအမှန်ပဲတလုံးမှမလွယ်ဘူးဘာဖြစ်လို့ဒီလောက်တော့ line out ရှက်ချင်ရတာတို့လှည့်ကြည့်လိုက်တော့ဥပကိုယ်တိုင်ဖြစ်နေပါလေခမရဘက်ကကြည့်ရင်တော့နှောက်ရှက်တာပေါ့အငိမ့်တောင်စရာကိုပါသေးဘက်ကကြည့်ရင်တော့ကူညီတာပေါ့အဲ့ဒီထဲမှာဥပဆိုတဲ့လူကြီးတယောက်ကိုလူလူချင်းဖမ်းဆီးချုံနောက်မှုနဲ့ထောင်းထဲမထည့်ရအောင်ကျုပ်အနေနဲ့စူးစမ်းကြည့်ပါအောင်မယ်ဒါမှမဟုတ်ဘယင်ကန်ဒါဘာပွဲကိုပျက်စီးရပျက်စီးကြောင်းလုံမှုနဲ့အထုပ်ထဲမသွင်းရအောင်ကူညီရအောင်ပါပေါ့ရွှေနယ်ရို့ချုပ်ကဖမ်းဆီးချုံနောက်ထားတာမဟုတ်ဘူးဒါဘာပွဲကိုပြောင်းအောင်လုပ်တာလည်းမဟုတ်ဘူးအဖြစ်ကဒီလိုအိမ်မော်ကိုတက်လိုက်တော့ငိုးနေတဲ့မင်းကလေးကိုတွေ့လိုက်ရတယ်ရွှေနယ်ရို့ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုလည်းသဘောပေါက်လိုက်တယ်အဲ့ဒီကမှဥကဟောဒီမမာနေတာကကျုပ်ရဲ့အသက်တကင်ဂျေဆုရှင်တခါကျုပ်ကိုကယ်ဘူးတယ်သူ့ဘီနာမည်ကိုပြောရင်ခင်ဗျားသိမှာပါဒီတငယ်ဖခင်ကအတိုင်းဒီပြည်ဒီတတိကြီးတူဖြစ်ပါတယ်ပကံကိုဖျားဖို့သွားရင်နဲ့ရွှေနယ်ရိုးနဲ့မြစ်တာမျှခဲ့ကြပါတယ်လူကြီးတွေသဘောမတူလို့လူငယ်ကိုစက်မှတ်ထားတဲ့အတွက်ခိုးမပြေနိုင်ပါဘူးအဲ့ဒီအချိန်မှာလူငယ်ကမကြမ်းမမာဖြစ်လို့ရန်ကုန်စည်းရုံးကြီးကိုပို့ပြီးကုသထားနေတုန်းဥဝကိုတိတ်တဆိတ်လှမ်းဆက်သွေးလို့ရွှေနယ်ရိုးစီကိုစားစောင်းပို့ခဲ့ပါတယ်ဥဝကစာကိုပြလို့ရွှေနယ်ရိုးကိုခေါ်ထုတ်သွားပါတယ်တငယ်ရိုးလည်းလူနာဆောင်တွေအလက်မှာပွေကြီးခိုးယူလို့သူပိုင်းတဲ့ဒီရင်ကလေးမှာလာရောက်ပြီးတော့ဖွက်ထားတာဖြစ်ပါတယ်။ဥဝကလူမိုက်တူဖြစ်ပြီးမှသူတို့ဘာအချိုးကိုတော့ဆောင်ရွက်သူတူပါ။ဒါကြောင့်ကိုနေမောင်ကလက်ကုကကရဲရရှိတယောက်ကိုမှာယူပြီးသူတို့နှစ်ဦးကိုအကျဉ်လင်များဖြစ်စေဖို့အစီအစဉ်ပေးပါတယ်။ဒီမှာငါကြီးရွှေနယ်ယူကအကမှဖြစ်မယ်နော်။မကရရင်ဘယင်ကန်ဆိုတော့မတွေ့တရအောင်ရှာလိမ့်မယ်။ပွဲပြီးတော့တော့ကျုပ်ကိုယ်တိုင်ပြန်ပို့ပြီးမယ်။ကျုပ်နဲ့ထည့်လိုက်။အဲဒီကလူငယ်ကလည်းဆရာတို့ကြီးအမှုတွေပါတယ်ဖြစ်ရင်ကျုပ်မပအောင်ကြည့်လို့ပေးကြပါဗျာ။အဲ့လိုဆိုပြီးခြံခဲ့ပါတယ်။ကျွန်တော်ကကိုနေမောင်နဲ့အတူဗိုလ်လေးလေ295မှာရှိနေပါတယ်။ညစာလေးပါလေးစားဖို့အချိန်တိုင်မီနဲ့တူတယ်။ကျွန်တော်ကပြောတော့နေုံ MP ဧည့်သည်တယောက်ကိုစောင့်ကြအောင်ဆို။ဟောပြောရင်ဆိုရင်ဧည့်သည်မှတ်တယ်လာနေပြီပြုတ်။အလုံးပေါ်မှာခါကုန်းတဲ့အဖိုးကြီးတူကကျွန်တော်တို့စီကိုတက်လာပြီးကိုနေမောင်ကိုတရုတ်ဖာသားနဲ့ပြောပါတယ်။စားလေးနေမောင်ကအန်ဇလီအတွင်းကဆွဲပြားလေးကိုထုတ်ပြလိုက်တော့သူ့သမီးရဲ့ဆွဲပြားလေးဖြစ်တယ်ဆိုပြီးသမီးဖြစ်သူကသေဆုံးသွားလို့ဆွဲပြားလေးကသာအလွမ်းပြေကြည့်နေရတဲ့အကြောင်းအခုလိုပြန်ပြောခြင်းအတွက်ကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောပါတယ်။ကဲဒီလိုဆိုရင်လည်းအဖိုးကြီးယူပြအဖိုးကြီးကလှမ်းယူလိုက်စဉ်ကိုနေမောင်ကလက်ကောက်ကိုဇက်ကနေဖမ်းချုပ်လိုက်ပါတယ်အဲဒီကအဖိုးကြီးကအကြောင်းမဲ့ဖွေရအော်ဟစ်လို့မြင်မားစွာနဲ့ခုန်တက်လိုက်တော့ကိုနေမောင်ကကျွန်တော်ကိုကျွန်တော်နဲ့စောင့်ခံပြီးနောက်ကိုအလေတစ်ချိန်ထဲမှာရှူးကနေအတန်ကြားပြီးထောက်ခနဲ့မြည်တံကိုပါချားလိုက်ရပါတယ်တရုတ်အဖိုးကြီးခုံပေါ်ပြန်ကြဇပွဲကုန်လေးချောင်းလွတ်ထွက်သွားလို့ဟန်ချက်ပြက်ပြီးပက်လက်လန်ကြသွားပါတယ်ကိုနေမောင်ကမျက်နှာကိုဖြောင်းနေနေအောင်အမိရခံထလိုက်ပါတယ်ချောက်ခနဲ့အတန်နဲ့တူလက်ထိတ်ခတ်ပြီးလည်းဖြစ်သွားပါတယ်အခြားသောလက်ထိတ်ကိုတစ်ဖက်ကတော့ကျန်တဲ့လက်မှာခတ်ထားလိုက်ပါတယ်။ကိုနေမောင်ကအဖိုးကြီးရဲ့မျက်နှာကိုမုတ်စိမ်မွေးဖြူဖြူတွေကိုဖြုတ်ကနေဆွဲဖြုတ်လိုက်တော့အဖိုးကြီးမဟုတ်တော့ပါဘူး။ဟိုတယောက်ငင်းငင်းလေးဖမ်းခိုင်ကောင်းမယ်နော်။အဲ့လိုပြောပြီးတော့ခြောက်လုံးမြူနဲ့နှစ်ထင်ကိုထောက်ထားလိုက်တော့အနောက်ခန်းကတယောက်တယောက်ထွက်လာပါတယ်။ဒီနောက်မှာတောင်ဝေကက်ကိုပြန်ခဲ့ပြီးဖြောင်းချက်ကိုယူပါတယ်။ကိုနေမောင်ကဘာသာပြန်ပြီးပါတယ်။မနက်မိုးလေးမှလုပ်ငန်းပြီးသွားပါတယ်။ဒီကံနှုတ်ရဲ့နာမည်ကဝါရှိနဲ့ဝမ်ပူဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ကသူတို့နှစ်ဦးကိုအဆောင်အချက်တွေနဲ့အင်းစင်စီယန်တွေကိုခေါ်ခဲ့ကြပါတယ်။ပြောပြီးမြောက်ပိုင်းရုံရုံမှာပြည်နယ်တခုရှိပါတယ်။အဲ့ဒီနယ်ကိုကန်စုလို့ခေါ်ပါတယ်။ဝူရှောင်းလို့ခေါ်တဲ့တောင်တန်းကြီးတွေကအဲ့ဒီနယ်ကိုကန့်လန့်ဖျက်ထားသလိုရှိပါတယ်။အနောက်မြောက်ဘက်မှာတော့ဂျီရှန်တောင်တန်းအဲ့ဒီဂျီရှန်တောင်တန်းရဲ့မြောက်ဘက်မှာအနေငယ်နေတဲ့ပေဆန်းတောင်တန်းဆိုပြီးရှိပါတယ်။ဒီတောင်တန်းကြီးတစ်ခုအတွင်းကိုမွန်ဂိုလီးယားဘက်ကသင်းမုန်တိုင်းကအလုံးရင်းနဲ့တိုက်ခတ်ပါတယ်။အဲ့ဒီဒေသမှာနေသူတို့ဖို့ဆင်းရဲကြီးစွာနဲ့ကြုံတွေ့ရပါတယ်။အဲ့ဒီဒေသကိုသဲကန္တာလို့ဆိုနိုင်တဲ့စစ်တပ်ရဲ့တမိုင်ကိုလူ9ယောက်သာနေထိုင်ပါတယ်။အဲ့ဒီဒေသကလူတွေမကြာခဏဆိုသလိုသင်းမုန်တိုင်းကြပြီးရွာပြက်ထွက်ပြေးကြရပါတယ်။တနေ့မှာတော့စားရတော်ကြီးခက်ခဲတဲ့အိမ်တော်စုတို့ပြောင်းရွှေ့လာကြပါတယ်။အဲ့ဒီပြောင်းရွှေ့လာတဲ့ကြီးတဲ့စုအတွင်းမှာအဖိုးတို့နဲ့မြေးရွယ်မင်းကလေးတို့လည်းပါပါတယ်။မင်းကလေးရဲ့နာမည်ကထိုက်ထိုက်ပါ။အသက်73နှစ်လောက်သာရှိပါသေးတယ်။မျက်လုံးမျက်ပန်းကိုလုံးကိုယ်နဲ့လှပြီးတော့မှစိတ်သဘောထားကောင်းလာပါတယ်။အဖိုးကဈေးစရာကြီးတို့ဖြစ်တယ်လို့အဲ့ဒီအိမ်တော်စုတွေကအဖိုးကိုအားကိုးကြပါတယ်။အဖိုးကတောင်တန်းတွေတွေ့ရင်ဘယ်နေရာကပြင်ရာသီဥတုဘယ်လိုပဲပုံရှိမယ်စသဖြင့်ကြိုတင်ပြီးပြောပြပါတယ်။ပြောတိုင်းလည်းမှန်တယ်လမ်းရဲ့ဘယ်နေရာမှာနားရင်ရိတ်ခါရမယ်လို့လည်းပြောတယ်ပြောတယ်လည်းရပါတယ်အဲ့ဒီခီးတရေကြားမှာမိဘမယ်ကလေးတူပါပါတယ်အသက်14နှစ်လောက်ရှိတဲ့ယောက်ျားလေးတူပါသူ့နာမည်ကဝေါ်ရှိအဖိုးကဝေါ်ရှိကိုမွေးစားလိုက်ပါတယ်ယောက်ျားတို့တက်တဲ့အတက်ကိုတင် जा ပေးပါတယ်တိုင်းရက်တက်လည်းပါအဖိုးတင် जा ပေးတဲ့တိုင်းပညာကခြာကွန့်လို့ခေါ်ပါတယ်ဒီနောက်တော့တပြည့်ပြည့်လာခဲ့ကြတဲ့ကတပြည့်ပြည့်တပြည့်လုံးမှာအသာရလှပဆုံးနေရာတစ်ခုကိုရောက်ရှိခဲ့ကြတယ်အဲ့ဒီအိမ်တော်စုတွေကအဲ့ဒီနေရာမှာပဲအခြေတကျနေထိုင်ပါတော့တယ်အနီးပါရွာကလူတွေကလည်းအရှင်ကောင်းပိသားစွာနဲ့ကြိုးစားကြပါတယ်။ဒီရွာကလေးကတပြေးပြေးဖွံ့ဖြိုးလာတော့ဒုက္ခရောက်ပြီးပြောင်းလာတဲ့မိသားစုတွေအတော်များများသတိဖြစ်သွားကြပါတယ်။ဒီထဲမှာအချမ်းသာဆုံးမိသားစုကထိန်ပုတုံမိသားစုပါ။ထိန်ပုတုံမိသားစုကချမ်းသာလာတဲ့ကလုပ်ငန်းတွေကျေပြန့်လာလို့အခြားဒေသကအလုပ်သမားတွေကိုငားယမ်းပြီးအလုပ်သမားတွေကိုအုပ်ချုပ်ဖို့လူမိုက်တွေကိုပါငားယမ်းရပါတော့တယ်။ထိန်ပုတုံမိသားစုကကြီးအောင်ရွာကလေးမှာနိုင်တဲ့ဇင်းညက်မှုတွေပြုလာကြပါတယ်။တရားကဖို့ကမွေးစားသားဖြစ်သူလူကလေး
Ngaro tong yao di ma nilu ma pito wu. Hu mi ta su shua wu ato nisa ni cha wu. Nao su ngā kwa minu niya wa nisa cha yu. Ato tabi ngā mi li gu lai yung āgu ni anhan jima so yin su. Ero liu li di ya trat wa. Tinti ni ya ma lugu shia. Simpi ya ne tata ne pugu lako. Kuro tro mi ta su ka pa kinji shi ni diro. Mashi ya ne tibi ya ne hai wa ne hua yeru ka taong chan cha li me. Ero biop ya ba ne. Hua yin gu niya ka cha di ta ka tru si gu la lalu de ming li di wu chiro te ma ne. กองชีเนี่ยแมงลีตะปูก็ไม่อยู่เว้ยเนี่ยยินเนี่ยตะปีတော့มาตุบาตาอลุลุตีตะลุทรินล้วนมาเลยชวาตาတွေကဒီပြပြကိုတီးပြီးမယ်သူတို့ရဲ့ရံကိုကြောက်တော့မတီးချင်အောင်ဆောင်ကြပါတယ်ဖိုင်ညီကိုကထထိုက်ကိုလမ်းမှာတွေ့ရည်တဲ့တဲ့လောက်ပါတယ်ခွေးမသားတွေငါမြေးလေးကိုစော်ကန်းတော့ငါသားနဲ့လဲပြင်မယ်အဖိုးကပြန်ကြားတဲ့ကအဲ့ဒါကိုချင်းွားပါတယ်တကယ်ကထထိုက်ကပြောင်းရှိဖို့အဖိုးကိုတိုင်မင်းတော့အဖို
哎，来这边嘛，不个太太个里个，母爷叫我嘛，新闻个里没有查的，随便个里个来不会比吧的。哎，随便里嘛没有查的，新闻个里的个，瑞金登记查呀，米德那库帮手查的登记查批吧的。啊，这边个到老年腊八母老弟也吧的。太太没个腊八嘛罗，怀疑个小腊八罗的。路上没啥，亏啥多的哇？看见片片生活要多吧的，怀疑我倒霉了，赔个来比多吧的。他讲哎，人家麻烦不个，留个利息，人家被开车不倒闭。我是要明了少人家麻烦，眼睛啊个啥呗？啊，就是你们那边的太太身上个里个难受呗，里个里呢，这里个里可以脱脱吧的。里个茶杯倒了，我撇下别嘛的，然后手呢，膝盖上面的 CM 有个腰吧的。哎，那楼下味道，奶奶姐家的烤串姐姐楼骨家吧的。等你老家里看，英里的上，俺也比多吧的。两天嘛来，我又问问乡里，啥时拉个一批吧的。哎，你看咯，我是个太太呢，不过靠不住，变剩下吧罗的。我是新鲜些的嘛，几位内容，都有一个环保的对吧的？哈，环保吧的，别人不都要来了来过？早上说别人比如嘛，阿婆呢，他带个客户，阿个别心里把你问你啊，他说这个里可都来嘛，和你个尿香啊，洗的了没啦？哎，这个环保吧，没谁看看他，没有自家的空表不俺来想你的，表嘛的表把环保也，俺太等得了着谁看嘛的？第六个，没来就阿表多要和你个拉比如，没别多来路你来没的。阿婆嘞，俺没有先看嘛，那是为钱呢。但买阿婆了，都是固定了没少看一部。全部都是为六块三钱，稀里了乌。爸爸比比第六集啊，每部离场来过。阿婆也提米大叔来骗你了嘛？没多阿婆了，没多大了。俺个人讲嘞，阿婆也表弟嘞，接触干的亏那个，对象拿到。俺都学比比比来着，俺爸们学他的阿龙阿德心比了嘛，提有要来的是吧？提婆一接触过，提两个提婆一点没办。下地屋里讲没地呀呢，当家也是苗比了嘛，没有地多没地了，没有煤了嘛那么污。天不啊，煤铺了，但有些是大瓜，他们煤车多比了嘛，他拉老家。天不容易地巴里哟，天不容易地呢，哎，那刚刚当家那不，他说嘛，路买拿来的，他帮你们啦。老板我还不依，拿着把你撇工的嘞，把撇也没来过，煤铺拉比钱巧的，他那个要家没洗着污，他说你哥你要对要那被子没破过，煤铺还是你一个三楼的，他们等下着。阿婆应该找奶奶生活多得意了，路买地呢帮比了嘛，棉布老简单，棉布也拆光单个来多高难个，我讲特别东莞北京没地一团嘞，大概呢把表子来说，俺大理我是南阳的，没得地面表比苦干呐，那时候呢毛手比便宜多嘞，都说年在了没看木，俺们那边呢谁没有抢不来棉手比了嘛，倒不来的，我是个阿婆在徐州面皮路，下地沟直接帮收来把嘞，听到了黄布个是表把嘞，棉布来的要都说太太个等一百步见呢。他那个来对嘛么？哎，爷他呢？这钱我多一步漏得过。俺们嘛，你哥他那个来看东西，哎，我明年收没漏路，不都嘛那么看爷家。他那个俺来的好的随便留天比了嘛，没有对象下辈不表了。但伢罗他那对嘛是了，都说留欧那等一步见得过。他那个来哎那个龙背比了嘛，天然的没修了，都说没有年比了嘛，随不见了。他那个没不能空身了，怕妈妈等人家了。第四个我家了，我是年的晚来路，是外公我奶奶住比了嘛。还不够我是有随便的背吧的。龙哥嘛一见到的几样样的嘛怀疑我那天心里欧洲你家吧的。学大的人家教育不从教育我在这边为了家没有过不吧的。他家没有过工作机的个他说你也过过工作机面都填满吧的。学都学大的个路走的面都得查吧的。怀疑过个是外面接来的是谁也没有问他吧的。啊家大米的嘛嘞跟你唱他的他说你过你要是谁也那个大米的嘛是吧的。第六年拉开了，都是以后，都路悄悄是也撇拉开吧的。
ပြပြကတော့ရွာသားတွေအခြားဒေသကိုငှချောက်တွေတင်ပြီးမတော်နိုင်စီဘူးကင်းချထားတဲ့သူ့ရဲ့လက်ရွေးစင်လူမိုက်တူလက်စီရုပ်ပြုတ်ပြီးတော့မှသေဆုံးနေခဲ့တာပါနောက်တနေ့တော့လူမိုက်တူငှချောက်လမ်းစင်ပေါ်မှာဆန်းဆန်းကြီးတင်းနေပြန်ပါတယ်အဲ့လူရဲ့ရေဘက်ပေါ်မှာလည်းခြာကွန့်လို့တရုတ်စလုံးကြီးတစ်လုံးရေးသွားပြန်ပါတယ်ခြာကွန့်ဟာတိုင်းပြည်ညာတမျိုးနဲ့နာမည်ဖြစ်ပါတယ်လူတဲ့တမားကခြာကွန
ထတဲ့ယောက်ျားဝါရှိနဲ့အဖေါ်ဝမ်ပုပါသူတို့ကဝိုင်းညီကိုလှုပ်ချံမှုအမြဲချောင်းမြောင်းပါတယ်ဒါပေမဲ့အခွင့်မသာတဲ့ကလူမိုက်တွေကိုလှုပ်ချံသွားခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဝိုင်းညီကတို့ကိုတဲကြီးမကြီးရှာနေတဲ့ရန်သူရှိတယ်ဆိုတာကိုယုံကြည်သွားကြတဲ့နောက်ကျွာသားတွေကိုမျက်နှာချိုးသွေးလာပါတယ်နှိမ့်ဆက်မှုတွေလည်းလျှော့လာပါတယ်ကျွာသားတွေကဝိုင်းညီကိုခွင့်လွှတ်တဲ့အပြင်ကင်းတော်မှာစော
ตัวเองยี่ปีอาบูดีพี่ตัวเรน่าหัวยี่กูยังเอ็งมีชู้ไล่ไปเลยตัวเองยี่ปีอาบูดีพี่ตัวเรน่าหัวยี่กูที่ลูกเส้นซ่าเลยงั้นเลยเป็นเส้นเช่นนั้นไปอ่ะรอเป็นมีอุปถัมภ์มีมันนี่ยามที่มาเส้นนี้ว่าสิเลี้ยงเนี่ยตีอะไรไหมอ่ะลูกเส้นซ่าจ้าเลยตัวเองลูกเรียกว่ามีกวนเนี่ยจะลงงานนี่คุยไว้บีบีตัวเองยี่กูก็รอพี่ตัวจ้ามาเลยหัวหน้ากันเนาะยามมันไม่ใช่รู้ว่าทุกอย่างจะลูกทวีตัวเราตีจ้าเลยที่ลูกเส้นเ
Beating Hobart, Beating Salojabare. Beating Pinaga, a pudding big, Jijin Pina Pibare. Why Nigoga, a need somewhere be neat and little to Yabare. Tanyama already in year to Kaboma. Chakonlo at Natura de Saloni de Lo, Toyi Talibare. Why Nigo did Ron Yaslo? Nanariga, do you soup to your dobare? Two them at the mere, Tunia, did Lavigua. Why Waga, why you go bureau? Do what they lose or so Samame. A council idea knew Jean Biro, Biona, councilman. I love Yamit and Nekanja, washing the one book, Niago di Dobiane. Why Nigo at Chamway only a Dima, Chagolo di Dobiane, Arigato Donald Dobiane. Taja the Shatai Midi with Sonsabi, Shuya de Mare. Tiagama washing the one Buruga, Shapuyaka be, Train Sonsan de Mare. Conanejama, the Train Yabare. Why Nigo Gia, Dami go to Abiamare. Why Nigoga, Yandula Jampiaro, Nia Bian Pia de Mare. Tilona Droni Guga, Nimabu Yaulavare. Penny out Bianchu, a deep hero, Malina machine Javare. Now the one Buna was she do. Nay, also long a booby Malido Bene, one Buga, the time be young, was she got the time you would like about it. One Buddha Wanga, why you go doing the Himbe Buddha? Was she maybe out there, Caro, one Buga, Juriama Changevare. The name out of was she got. She don't know why you would be at where, why any tenant in Mati Dovare. Why ye at Wallago, yes, you may be at Sound Genevare. Tanyama, why ye style my ocean when Givare. Yojin Gibidega, Yonishi Barguma. Jeff went out by it. A daughter Mulo, yes, I got a lady a caro. Me and the lone shout on the little une, Tommy Barry. I look out of Washiba. Tommy under the Biana, Washiga, Pima the Lune, Huaye, Levinga, Tubian Jomajigo, Lenin Nele Barry. Piga Luga Mime, Jem Mubi, Ledor, Lutimi Jabare. Erika, Washiga, Chetalotus in Alu, Huayegu, Puidimbi, Chachi Langu, Mount Himare. Washia Yango de Milo Lele, Dola Bulu, Penia Bashi, Esrago Dibare. Chachi Langa, Luminide, Dangumoga, Englishu, Kotavare. Why yet the India in a balavare, Mahana Mene Ligayama Quijaro, Hoshiga Puchibi, a modago, Martin Bavarore. Kalan and Loma meet Anzilu, Mayingu, Sabu Machatabi, Nana was in Nepabare, Adiga Huayega, Tria Lavarore. Hoshiga, Tata Sabiali would belong Chabialu. Hey, Luyoma, now Mammy Ola. Hori Sabia Banshi, Tataguro, Mammy Mabuqua. Why yet is Gajaro Lanwarabo? Mammy Babla. Now Bua Minujang Bidware, Namima Tarega Minujang, Million Emma Bidware. Tiduangaminu Sangia, Senijo Dabi. Washiga, why you would be a now? Why ye a dunga, secret of Buddhigo Jubi, Prima Nama, Pashanibare. Secret Lake of Neka, why ye go go at Widigu? Nayama, ye didn't get at Kuku, she lay by. Anything it aga, a match house at Doma, Tibega, Lassa, don't be now, Lu, a Tibi Yavare. Not a secret Lake of Neka Maro. Udamu Bonaya, Ego Sanadega, Sabiali Machibulo di Labare. Washia, the Nizar Zampayama. Lutamujang Jitari Abi, Nayamama Dusi Jane, Jitari Amadazigu, Tabu Yabidoma, Popia Tavare. When the Panay do the Renza Rashima, Kataro, Nizinita, and Toya Tishu Abare. Nayela Jarega, Chaji Lamoga, Sabiaku Kaya Tari Surejao, Sabiaga Madago deja, Biobia Nandugu, Piambi Melu Chonia Balare, Washi Alepio Domare. I never read the Yuga, Demone, Wambu Labar Lavare.
ไอ้หน้าวันบุกะตั้งยังไงวะสิงาตีหัวมาหัวว่าสิเดี๋ยวสุดไล่ตัวเลยเชียวพี่อาบีน้ากันนี่ไล่ตามเลยวะตัวเดมอสีบีมีมาบีลาเลยงาว่าไล่ตามวะมีมาบีน้าอยากรอดูแค่ไหนวันบีเม้นเต็มมีท่าเลยช้ากว่าตายเนี่ยตับไล่เลยปีรอดูกูบอกว่าตัวอีดีเนี่ยเนี่ยมันยี่เจี้ยเนี่ยเป็นงาเสียวยี่เกะไอ้เนี่ยเป็นงาเสียวเจ็บปวดเลยโอจีเดมอสีหลุดที่ไปยาเลยเขาเรียกมันละทีน้าวันเราตัวนู้นบุกะยังคงมีเวทีนี้มาบ่งบีสบายเลยตัวอ
ဒီနေ့မှာတင်ဆက်ပေးခဲ့တဲ့လူဝဆန်းချေဝတ္တုဇာလံကလေးကတော့ ဆိုင်ကြိုင်မင်းတွေကရေးသားထားတဲ့စာပြေနေမောင်နဲ့မင်းရဲ့လက်ဆွဲခီးတဲ့ဆိုတဲ့ရုပ်ပြဇာတ်လမ်းလေးရဲ့သတိမိုင်းမှဖြစ်ပါတယ်ဒီသတိမိုင်းလေးကိုနားဆင်ပြီးပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာ top channel လေးကို like and subscribe လုပ်ပေးထားပါအောင်ဘေးနားကနိုတီဘဲလို့လည်းနှိပ်ပေးထားပါအောင်ခင်ဗျကျွန်တော်ကတော့စီစီတဆက်သူမောင်ဘုံးတွင်ပါအားလုံးပဲစိတ်ချမ်းသာကြီးကိုဒီကျမ်းမှာခြင်းနဲ့အမြဲတမ်း